Okay. Mary, na ready si si ahcun nangmah nih hla fungkhat in rak kan sak piak ta law. Sinak Lairam dawt kan cuan zawn ai kan ṭap tawn e chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak sual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna hlam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna la se pacia cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Sinak Lairam dawt kan cuan zawn ai kan ṭap tawn i chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak sual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭhen lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna la se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭhen lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih en hna la se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Kan na lawm kho taktak si. Na thiam kho tuk. Hika ah hmailei ah caan tampi kan van hmang rih hna lai. Atu bantukin hmun zakip ah khuasami Lai miphun hawi hna hika ah GTRO page in lunglawm tein kan i don ṭhan hna. Nan umnak hmun cio ah Bawipa nih damnak in pe cio hna seh. Atu bantuk caan ah hika ah zarhkhat vuikhat kan rak kai tawnmi vui dang nakin nazi pakhat kan van tlai deuh i a ruang cu hika ah. ram dangdang cio kan si hna ruangah pakhat khat rianṭuan pah cio si caah kan caan te kha vui dang nakin kan van tlai deuh sualmi ruangah mipi zong a kan zoh tawnmi a kan zoh tawnmi mipi vialte zong a ruah zian nan rak kan thiam lai ti ruah zumhnak kan nei. Atu zong hawi hlan bik ah kan program chung kan luh hlan te ah zaangfah tein hika ah a kan zohtu dawtu vialte hna nan umnak hmun tein mihi kan page te hi share nan rak kan tuahpiak cio nak lai hika ah sawm kan van i duh ko hna. A ruang cu tuchun kan caan hmannak hi a sunglawi tukmi caan caan tampi hmanter kan duh ko nain hika ah kan pa simi kan u simi Lai miphun nih tulio dothlennak ah nulpa taktak ah kan ruahmi hika ah Pu Victor Khen Sang zong a caan aa tet khawt tukmi chungah hi bantuk in caan an van kan pek lio caan te si. Hi ruangah tuchun a caan hmannak ah minung tampi nih aw-an kan theih khawh ve i a bia kan ngaih khawh cio nak hnga ding mi ah hika kan umnak hmun cio tein hi kan page te hi rak kan share piak hram u ti ka zaangfah nawl ṭhan kan van i duh ko hna. Atu zong a kan zohsa mi tampi nan um cang hna, lunglawmhnak tampi kan nei, pehzulh tein a dih dongh tiang kan caan hmannak nan rak kan talpi nak lai zong kha a hram thawk bik ah van i sawm kan duh ko hna. Tuchun caan tlaitu ah keimah hika ah host a ṭuantu ding ah keimah Pu Nun Peng Thang GTRO lei in ka si lai i keimah hi ka min ah hika ka van langh bantukin Pu Nun Peng Thang ka si. Melbourne, Australia, Melbourne ah khua a sami ka si. Lai lei keimah ka khua hi tikir ka si ti ti kha hawi hlan ah caan kan luh hlan ah van chim hmasat ta ka duh. Le hika ah kanmah caan kan hman lai tete ah hika ah kan u Pu Victor Khen Sang zong amah nih theihter awk a ṭhami tete le theihternak anih hi theihternak hmanh tuah cu hau tuk dirhmun cu si ti lo nain a dang tete kha mithar hna a thei lo tete zong um khawh si caah zapi lak si caah hika amah nih theih awk ṭhami amah tein rak kan tuah piak te lai i zei bantuk si hmanh ah zalong tein caan kan hmang ko hna lai. Kan caan kha caan saupi caan kan neih ko hna caah zarh caan te si ko caah aho cio zong caan tan saupi pek khawh kan i zuam lai. Atu ah hlei hika zong ah kan hlasatu atu hla fung kan rak kan sak piak cang. Mary zong hika ah Mary hi zapi nih kan a theimi kan um lai, thei lomi zong kan um lai i hika ah amah nih theihternak zong atu vui hnihnak hla van sak lai ah theihternak zong a van tuah te lai i keimah nih tampi ka theihmi sinain keimah tuahnak in amah te van tuah a tlamtling deuh ding si caah amah te tu in ka van tuahter te lai. Keimah tuah piak kha cu ka van vaivuan piak deuh sual lai ti ka phan caah amah te tu in a rak na tuah ṭhan te lai. Siseh-law ka program chung kan lut hna lai. Tuchun caan ah hika ah kan pa simi kan nu simi hika ah Pu Victor Khen Sang a vui khatnak kan sawm lai i kan nih kha bia tampi kan chim ti lai lo, host lei khan bia tampi kan chim lai lo i a vui hnihnak tu ah biahalnak tu ah khan tam deuh tu chim khawh kan zuam te lai. Atu cu hika hmun ah amah nih aa timh tuahmi tuten kan ram dothlennak caah atu lio kan dirhmun kong ah zeidah mipi kan dirhmun le sining kong kha amah nih hika zawn ah aa timh tuahmi a vui khatnak ah an rak kan kalpi lai i vui thum in kan kal lai, step step pathum kan kal lai caah amah nih zalong tein caan rikhiah piak um lo in zalong tein caan van hmannak caan si lai. Si ahcun hika Pu Victor Khet Sang kan rak sawm. Si, ko nan thei ko lo ma? Kai lawm. GTRO he hin voikhat March thla khan voikhat kan rak i tong cang i ka hin biaruahnak ah Thantlang peng hi bantukin ca mino tampi nih nan i zuam i ken kip loin tha nan chuah. Atu lio Kawlram chungah dothlennak phunphun khua kip i tuahnak lakah a min thang bikmi cu a tuar bik tuarnak lei ah min thang bik cu Thantlang khua kan si lai tiah ka ruah. I hi bantuk lio ah ngol lo tein mino nih heh tiah thazaang nan chuah kenkip lo in ramkip in nan i zuam tikah hin a lunglawm a um hringhran. I tuzan ah hin a kai manh lo deuh caah khan ka ngaithiam u law tuan deuh tein si si lo rak ṭha nain khan a tlai deuh lawngah khan ka van i manh i mah kha caah khan tuzan hi kan van tlai deuh ngai nak si caah khan hramthok ah ka ngaithiam u tiah kan nawl hna i kei cu nan ka theih bangin a tampi nih cun Malaysia ummi hlan deuh ummi nih nan ka theih lai. Malaysia an ra ve mi ka si i Victor Khen Sang ka min si i Thantlang ah Thantlang chuakmi ka si, Thantlang a ummi ka si, Thantlang in ramleng ah kalmi ka si. I atu ka umnak tu cu Canada a si. Canada khua hin Kitchener timi Ontario province a ummi ka si. I atu lio ah keimah te kanmah kan khua hin cun community hei ti bantuk ah community upa rianṭuannak hei ti bantuk ah kai tel ve. Cun Canada hin Chin Christian Fellowship of Canada timi CCFC Khrihfabu bu hra kan i fonh i maka cun rianṭuantu bu upa an thimmi hna khin upa pakhat ah kai tel ve. Cu bantuk cu atu lio ah khin biaknak lei ah le community ka umnak ah kai telnak cu si. I a dang kong cu um ko silaw atu lio ah zeican ka chim lai ka thei lo i a sau deuh silaw rak ka theih piak thiam te ulaw. Atu lio te ah hin ka lungchuak ngaimi cu kan dothlennak hi atu lio ah kum thong hi le kum 21 nikum February thla ni hnih in Min Aung Hlaing le ralkap nih uknak an lak. Atu tiang ah hin kan kal ning pawl khi review i zoh pah ṭhan lengmang khi a hau tiah ka ruah. Zeicahtiah cun ral pakhat kan tuk tikah kanmah lei kap lawng kan i zoh i kan ral kha zeidah an si ve timi kan zoh hna lo ahcun knowing your enemy timi na ral kha hodah simi timi na theih ve lo i ral lawng kan tu ti sawsawh i kan kal ahcun mah kha kha a dik lomi ral tuk ning a si lai. Cucaah cun tutan ah hin ral kan tuk kan ti he kan van kal ko nain atu ah kanmah lei kap nih kan tuarmi a tam ngaingai cang. I ralkap lei nih hin a hlan ahcun ralkap nih hin atu hi a voi thumnak uknak an lak si i a hlan ah ralkap nih uknak voi hnih tiang an lak ah khan cun fawi tein a kan nam le khua hin a kan uk khawh colh lengmang. Tutan hi kum khat le a cheu a kal cang i pakhat hmanh uknak a ser kho rih lo. Uknak a tlai kho lo asinain ram pakhat uknak cozah kan si timi ah a biapi cemmi cu capital ram pakhat i khuapi a umnak capital auchoyi neme kha i tlaih ṭhup kha hruaitu pawl uknak la duh pawl nih cun an i tlaihmi si. Cucaah cun atu ah khin Min Aung Hlaing nih Naypyidaw Kawlram khualipi cu Naypyidaw uknak pi khi ai todenh ko i kan uk ko hna ti khi si ko. I Naypyidaw ai to nenhmi kha anih ca cun uknak lak khawh khan a rel i khati bak khan heh tiah kenkip lo atu hin kan buai hna i cu chungah cun atu lio te ah a tuar cemmi Kawlram chungah mipi lei in kan chim ahcun nitlak lei deuh pawl hi kan si hna. Nitlak lei deuh kan si ti tikah Sky Time, Magway Time, Chin Pyine mah hi hi tutan ah hin biatak te i a van tuarmi hna kan si tikah ziah kanmah pathum lawng hi ah hin maw kan tuar kan ti tikah ni nichuah lei ah Kaya Karen pawl nih heh tiah cun an an kah ve ko. Kachin nih zeimawzat an tuah ve ko. Sinain Yakhain hi nai hrawnghrang lawng rak i tel i cu hlan kha dai deuh in um caah zeidah a kal timi politic ngiat zia an thiam kan ti lai maw Yakhain he zeidah an duhnak cu ka thei lo i a hramthok ni kum hrawng tiang khan cun an cawl tuk lo tu kum hi cu kan tukmi ral Min Aung Hlaing hi Kawlram chungah kan common enemy taktak amah minung pakhat khi a si lo. Kawlram nih atu ah ral kan tukmi hi Min Aung Hlaing pakhat in kan tuak si ahcun Min Aung Hlaing le Su Win le a cabinet pawl va thah dih hna le va tlaih khawh dih hna khi ram kan ser khawh tiah i ruah ding zakhat ah zakhat a si lo. Zeicahtiah Kawlram ahcun hi bantuk dictatorial rule timi ana sin sanit hi thongkhat zakua sawmruk le kum hnih Ne Win nih a tuahmi in khan mipi kan thinlung ah a ummi si. Cucaah cun hi kha zawtnak bantukin atu ah coronavirus hrik bantukin mah kha dictatorial rule ana sin sanit nih khan Kawlram mipi tampi a tlaih hna caah kha a tlaihmi hna chung minung tam tuk kha atu ah Min Aung Hlaing hiti a cawl khawh lengmang ve nak zong hi a hnu lei kap in sipuazi in miaknak ding a kawlmi maw asiloah ralkap hi kan tei kho hrim ti lai lo tiah a lungdong i amah sinah ai benh lawlaw mi maw sal i a tlaih khawh cangmi hna pawl minung tam tuk chah tuk an um ve cang tikah khan hi hna pawl an kong hi zoh hrim a hau. Cucaah cun tuzan ah hin atu minute 10 tein vei ka chim ta lai i mah khawh minute 10 le 15 kar ka chim lai le kai din te lai. I minute 10 le 15 kar te ah hin chim ding ka duhmi cu knowing your enemy na ral na theihnak ding timi kha Kawl ralkap hi zeidah an si timi theih hi a biapi tuk ah ka ruah. Cucaah cun Kawl ralkap hi kan theih dingmi ah ai thoknak bik pakhatnak cu Kawlram cu British Empire ah kan um caah he tiah British Empire doh ding in khan thongkhat zakua kum 20 hrawng in he tiah Kawlram ah mipi an rak cawl i mah ahcun thongkhat zakua 30 40 hrawng hrang ah he tiah mino an rak cawl. Atu chan i Ne Win e Aung San e kan rak timi hna khi mino tete an rak si cu. University siangngakchia dawn rak si cu an rak no tete cu Mirang an do an do lio ah hin. Cucaah cun mino tete an rak si. Mino tete nih khan heh tiah British Empire pi khan rak do. Asinain an dohmi ah khan anmah lawng nih do khawh si lai lo an ti Japan ram ah ralkap ah ralkap training an va tuah nak ah khan khan je paw tung che kan theimi mah in khan ralkap cu a vai thok i mah je paw tung che timi kha fascism fascist Japan nih an rak tuahmi training an rak pekmi hna caah fascist pawl ruahnak cu a cian khi a hrang ngaingai mi si. Aung San te nih khan democracy ram ah military training kha ralkap tintan kha rak kai hna seh law an ruahnak kha tampi zong a rak i dang kho deuhmi si. Sinain ralkap training thiamnak, raltuk thiamnak le ralkap ruahnak ideology an va laknak kha fascism timi fascist pawl nih hruaimi Japan ram an va lak tikah mah hna chan lio i Aung San te pawl minung 30 ruahnak an thluak i a rak ronhtu hna kha fascist military officer pawl an si. Ralkap mu. Cutikah ralkap an ronhmi hna khi atu han an chim lengmang mi cu Japan ah khin samurai timi nan thei tawn lai. Samurai pawl cu anmah an bawi sinah hin tessa faithful zumh awk tlak taktak in nungmi an si. Anmah an ralbawi pawl nih zumh awk tlak tak i an chiah khawhmi hna an ralbawipa caah cun thih zong a ngamh bakmi a nunnak zong ai pe thluahmah mi pawl samurai pawl mah pawl ideology a umnak hmun in Kawl ralkap kha Aung San te pawl kha training an va cawn tikah mino tete an si Kawlram ah an rak i ratpi minung 30 kha hruaitu dirhmun ah ralkap an hong dir tikah atu Ne Win hna khi cu zeitin dah si ti ahcun ralkap timi kha a ngan cem in a ruah peng. Ne Win khi Ne Win ideology tam tuk ca an ṭialmi um. Tam tuk ca an ṭialmi ralkap military timi ralkap hi Kawlram chung mipi ca kan ngan awk bik si ti hi Ne Win ruahnak in a rak um cia cang a ti. Thong ka zako 48 independent kan lak ah mu. Mah cu ahcun zeidah um ti ahcun kha thong ka zako 48 ah Aung San cu 47 ah an thah i U Nu nih te Kawlram ah hlan lio ahcun Dubama a si yung an rak ti We Burman Association timi Dubama a si yung an rak nei. Mah Aung San te pawl U Nu te pawl an rak dirmi ah mu. U Nu kha ma ahcun president an okatha rak si Dubama si yung ah khan. Kha pa nih khan thongkha zakua 47 ah Kawlram hi zeitindah kan i uk lai ti an tuahmi a che khan upadi phunghram an suai ning in khan 48 in U Nu nih a rak kan hruai. Sinain U Nu nih a hruaimi ah khan khi elnak communist ideology ti ka chimmi bantuk Japan ram in i rappi mi an thluak le an vei pawl ah khan communist military style pawl khi i hruai ning kha tam tuk mino lak a rak uk tikah anmah le anmah kha an rak i zum kho lo. Cu tikah communist ah anmah le ralkap minung 30 te Japan ram i a cawngmi hmanh kha communist ah a kal na, socialist idea a duh na, democracy a duh na ti minung 30 hmanh ah khan ruahnak ai ṭhen dih cang. Kha tikah khan Kawlram ah khan thongka zakua 50 kum in a buai ai thok colh. Karen khi anmah tein an buai. Karen kra Karen hi Khrihfa an si kanmah Chin miphun bantukin Mirang nih Khrihfa Kawlram chungah a pek hmasa mi cu Karen le Chin le vei kan si cu mu tlangcung mi kan hei ti ko lai mu tlangcung mi ah le annih zong Karen pawl kha tampi ralkap training an rak pek hna tikah Karen hi dawkaw independent kan ngah kha Kawlram ah ralbawi hmasa an si cu. Sinain khan kha hna pawl vialte kha Ne Win te pawl nih tlangcung mi pawl nek deuh an van thlak hna tikah tapung an tho colh Karen pawl kha. I thong ka zuko 50 le 58 kar U Nu nih ram a hruai lio ah hin kan buai cang. Buai a rak i thok tuk cang. Mah fak tuk na rak buai cang. Cucu zei nih dah a thokter ti ahcun militarism ralkap timi hi kan ngan cem awk a si. Pakhatnak timi hi Ne Win idea rak um cang. Ne Win cu thong ka zakua 50 kum in chief of staff a si cang cu mu, ral ralbawi si cang cu mu, kum 40 hrawng rak si cu ahcun. Mah cun ralbawi rak si cang. I U Nu nih thong ka zakua 58 ah caretaker government timi ingsong a su ya a ukter chung thlaruk chung ukter ah khan zeidah tuah ti ahcun mah ah khan anih cu community a kalmi hna pawl a hawile dawh a sawm than hna cu a hawile pawl a sawm than hna i atu ah ko Ne Win nih hin socialist in ram ka uk la ti a rak i tim tuk lo e ti si ai timhmi cu ralkap uknak i a feh khawhnak dingin zeitindah hmailei ah kan kal lai timi suai u a ti hna. Hi lio i socialist Burmese way of socialism timi Kawlram nih socialist i kan i uknak ding ti a suai hmasa tu pawl hi U Ba Tan hei ti bantuk, U Saw Hlaing hei ti bantuk, U Chit Hlaing hei ti bantuk, U Saw U, U Chit Hlaing hei ti pawl. Mah pawl nih U Saw U le U Chit Hlaing na cu communist don so communist in Ne Win nih a sawmi a rak ra ṭhanmi khi an si. Anmah nih Marx socialist wada Marxism pawl anmah nih an tuahpiakmi in dakaw Ne Win nih hin kha Ne Win khi ruahnak an pek tikah Kawlram ah ralkap uknak zungzal fehternak na duh ding ahcun cu a kalpi khotu ding uknak cu socialism a si tiah an chim cu. Ne Win nih socialism in maw ka kal lai, democracy in maw federal mah kha cunak in democracy federal te pawl nak anih cu militarism a fenak ding kha a rak i tim mi si. Cucaah cun Ne Win thluak ah hin kha kha a rak um cang caah ralkap chung ah khan minung an rak he an rak i ser. Ralkap chung an i ser i thongka zakua 50 le kum riat Ingsong Asuya cu thimnak 60 ah an tuah thongka zakua 60 kum ah an tuah ne unu party nih a tei ṭhan anmah lila khan he tiah phesit san ci pi tu dollar yen timi phasa pala khan kuai te khan an um i 60 le kum hnih ah Ne Win nih uknak a lak ṭhan lio ah hin Ne Win nih zeidah tuah ti ahcun a pakhatnak bik ah amah ralkap chung i a senior mi amah he ai tlukmi pawl rian a phuah hmasa hna. Pakhatnak bik ah a phuah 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 hna le mino a khanh hna a cungah. Cu mino pawl a khanhmi hna cu zeidah an si ti ahcun Ne Win nih amah thluak a ronh khawhmi hna hmailei ah zungzal in Kawlram ah Burma ram chungah hin ralkap uknak a feh khawhnak dingah ti a zummi pawl an si. Kha pawl kha van tuah hna thong ka zakua 60 le kum hnih in 70 le kum li tiang khi Revolutionary Council an ti Kawlram ah cun Tawhlan Yi Council an ti Tawhlan Yi Council nih rak hruai. Cucu ralkap pawl an si cu. Ralkap pawl an si hna i ralkap pawl nih cun dakaw Ne Win nih cu 60 le kum hnih in 70 le kum li kar ah khan atu Myanmar Socialist Lansim Party an ti BSPP Burmese Socialist Program Party BSPP ke mah cu chungte ahcun he tiah socialist in hmailei ram i hruainak ding vialte kha atu i 2008 a chekhan upade kan ti bantuk in rak tuahpi hna cu a tuah a tuah a tuahpi hna le thong ka zakua 70 le kum thum December ah Pitu Sanda Khan Yu puai a tuahpi hna i 70 le kum li January thla in Kawlram khi Myanmar Socialist Lansim Party tiin i uk cu si. Mah cu ahcun Ne Win te pawl anmah pawl cu ralbawi lawng te kha an i khanh ko hna i an tla kho ti lo. I cuticun Socialist Lansim Party cun kan van kal ko hna i the party sanit an ti Kawlram ah party dang zong rak um lo cu mu. Burmese Socialist Program Party BSPP pakhat bak cun a kal thluahmah ko le Ne Win idea cu zei dah si ti ahcun ralkap kan ngan cem peng lai, a fek cem peng lai, hitin kan kal peng lai ti a tuah tikah mah kha tein khan a kal a kalpi hna a duh lo deuhmi divide and rule timi mirang nih khuai khin ṭhen in uk timi divide and rule hi anmah ralkap chung hrimhrim ah hin Ne Win hin a rak ser cang. Zeicahtiah ralkap kha amah pakhat pi lawng si ahcun a rem lomi nih amah kha an thlak khawh ve cu mu. An thlak khawh ve caah ralkap chung hrimhrim ah khin amah bak nih party pahnih a ser. Party pahnih a ser hna i a rem lo deuhmi kha khattalei party ummi kha a phuah tawn hna. A rem deuhmi minung po kha Ne Win nih takhan kalpi si. I zeitik poah ah takhan va kal ko a dang cu va chim ti hlah ning law a sau tuk lai caah tuanbia cu. Ne Win nih ai tuakmi cu Kawlram ah ralkap uknak a feh khawhnak ding kha mah kha kha biatak tein a rak i tuah caah Myanmar Socialist Lansim Party in a kalpi. Cun mah cu chungah atu lio ah kan ram ah a kalmi thil pakhat hmanthlak bantukin theih peng dingah ka duhmi cu Myanmar Socialist Lansin Party timi an ser lio ah hin Lansin Lunge a phoih timi an rak tuah mino pawl. Lansin Lunge timi party khawngsi chan ah hin Lansin Lunge pawl an rak tuah hna. Cu Lansin Lunge pawl cu party khawngsi nih khin he thlok an ron hna. Ralkap zei kan ti lah khi bawi uarter khi si ko cu. Bawi mah hi tihin party party hmailei ah Lansin Lunge ah na fel ahcun hmailei ah party unit ah na lut kho ve cu bantuk na tuah kho ve timi mah kha youth group an sermi hna te kha youth association an sermi pa Lansin Lunge an sermi hna pawl te kha a hnu ahcun party council upa an i cang ve. Cucu style cu Tan Sui nih thongkha zakua 80 kum riat ah Tan Sui le Mawng E nih uknak an lak hnu ah zeidah an tuah hmasa bik tiah cun Naingandaw khi nan sin lu nge an rak tuahmi te kha zulh in hmailei ah an uknak a feh khawhnak dingah pakhatnak an tuah vemi cu Pi Thawng Su Chiang Khai Yi ne Phuan Phio Yi a tin ti si. Chiang Khai Yi a tin timi association te kha Lansin Lunge Youth Association kha USDA khi Union Development Association in Chiang Khai Yi a tin in an thlen. Cu Lansin Lunge a tin kha party unit pa khi Myanmar Socialist Lansin Party a tin kha party ah a kal khawh bantukin Chiang Khai Yi a tin kha Chiang Khai Yi Party tiah an thlenmi si cu. Le mah hi a rak um ciami lawng te si. Kawlram politic hi cabawi cungah chiah i hiti khin sermi khi a lo. Cucu atu ah a kal cuahmah mi kan tonmi si. Cucaah cun Ne Win uknak cu thong ka 74 in 88 tiang kan ti ko lai. 88 tiang a kal i 88 khan ralkap dang nih an uk i cu ralkap dang nih an van ukmi Sawmawng le atu i zei kan ti la Sawmawng Tan Sui te pawl in atu i Min Aung Hlaing chan tiang kha atu next group ah ka chim than te lai. Cucu Kawlram mi ralkap uknak ai thok ning thluak kan rak i ser ning Ne Win te chan in Lansin Party, Lansin Lunge hei ti pawl an rak tuah ning, Socialist Party an tuah ning pawl vialte a hram foundation cu takhan a rak kal cang. I a kalmi te kha HA in a hnu ni hin tiang an zulh ning kha next ah ka chim than te lai. Kan lawm kho taktak. Biachim ngaihtu zong an vang kai thluahmah i na biachim ngaih nuam tuk ti an ti i atu hi kan kan ruah ning nakin na bia kan van fun tuan deuh i na ba tuk la maw na ba tuk lo si cun zaangfahnak kan pe piak kho la maw a ruang cu kan caan kha caan tampi kan kal rih ko caah maw punghman kan kal tawn hi na kat le cheu pahnih karlak kan kal khawh ko caah na ba tuk lo cu pe kho ko na pe kho cun atu na van chim duhmi kha atu i kha va kan pe piak ṭhan law cucu a dih tikah step pahnihnak tu ah khan cun biahalnak kha kan kal te lai i a donghnak lei ah khan caan kha na hen ṭhan te lai. Siseh mu ka chim lio mi pe kha ṭha deuh ve rengreng i atu ka pe duhmi cu Kawlram Socialist Lansin Party cu thong kha zakua 88 in a yi khin kan ti ko lai mu siangngakchia mi hna hruainak thawng a van dih i asinain thong ka zakua 62 Ne Win nih ana a ting ah hin a ting cang kan Kawlram pumpi uk khawh colh atu Min Aung Hlaing bantuk khi si lo direct bak in ram a uk khawh colh thong ka zakua 88 ah September thla 88 mu hmai thla si la hmai thla ni 19 khi ralkap nih ana an ting ni si Sawmawng nih Sawmawng nih ana a ting i a ting cang ka in ram a uk khawh colh ve atu Min Aung Hlaing bantuk in buainak um lo khua kip ah khin an ting tikah hin khawngsi timi min kha an i bunh ve cu State Law and Order Restoration Council an ti SLORC State Law and Order Restoration Council Kawl holh in cun နိုင်ငံတော်ငြိမ် pi pia mu ti so yi a phuai an ti sinan ma kha ti so yi khawngsi khi si khawngsi Law and Order Restoration Council si khawngsi min te khan vei nih sawmawng le sawmawng te nih khan uknak khan lak uknak khan van lak i sawmawng le Tan Sui nih an uk cang kan zeidan ti tiah cun kha lio khan Kawlram ah Aung San Suu Kyi hi a nu zoh ah a nu dam lo caah Britain ram in a rak kir i Aung San Suu Kyi Kawlram um lio te si. Cucaah cun Aung San Suu Kyi hi cu hlan ah Kawlram um lo in khi ram leng ah a nu he a nu hi ambassador si mu a nu sinah um deuh mi si caah kha buai lio i a rak rat tikah siangngakchia vialte nih Suu Kyi Aung San fanu si tikah he tiah amah kha zei kan ti la van fuh si tikah zeizong vialte ah Suu Kyi kha van i bochan si. Ralkap Ne Win chan lio i ralkap atu Tin U te hna Tin U hna khi Kawlram chungah Ne Win changtu bak rak si Bu Cho Chi Tin U ne Aung San Suu Kyi he ai tuan bik mu Kawlram ah hin Tin U an tam ngai i Aung San Suu Kyi he ai tuaimi Tin U khi ralbawi ah cun a ngan bik si. Amah tluk khi Tin U dang pakhat man Kawlram ah an um lo. Mah khi Tin U khi Bu Cho Chi general rak tlingmi si i amah pawl nih khan Aung San Suu Kyi hna kha an van dirpi tikah ka thong ka zoko 90 kum election cun ṭha te bak in ka tuah lai tiah Sawmawng nih promise a pek colh cu. 88 ana ting ah hin kha zeiman rak kan ti hlah u mipi nih thimnak nan duhmi ka tuah lai i a teitu sinah uk ana kan pek colh hna lai ti ve bak Sawmawng hi promise mi cu. Cutikah kan van dai ko hna election an van ti le Ne Win party cu Sawmawng te pawl nih an hlonh colh i Kawlram ah Socialist Lansim Party BSPP kha um ti lo. Anmah kusa ah khan NUP timi National Unity Party Amyotha Silungingaji Party ti mah kha an um colh. NUP kan ti ko hna cu NUP National Unity Party timi kha Ne Win Socialist Party kusa khan mah hna pawl kha an i cu. An i cu nain 90 kum election ah NLD party nih ṭhalo lak in a van tei hna tikah an lau ko. Zeicahtiah an nih an i timh ning ah NUP nih khan uknak kha tlaih khawh ṭhan rih men lai tiah an ruah. Nemmam zakhat ah 80 bak in NLD nih van tei tikah an lau i zeidah an tuah? Uknak kha nemmam a pe duh ti lo. Cu cangka cun thongkhat zakua 90 kum ah Kawlram ralkap nih a mingh bak an chuah colh. A mingh ce sa a hmat Tim Min Song Ku Se an chuah. Tim Min Song Ku Se cu announcement 1.901 thok an mi ahcun zeidah an tuah timi ahcun ralkap lawng nih upade piuh ana khun CD sit tamaro ka ta upade piuh ana khun CD timi bak a chuak ko. Thong ka zoko 90 kum bak ah mu mah cu zei ruang ah dah a chuah ti ahcun thong ka zoko 90 kum May thla ta ko election si cu May thla thong ka zoko 90 kum May thla election rak si le May June July a July bak ah dawh chuah colh cu mah cengya chet ama ku se cu mah cu ralkap lawng nih upade kan ser lai ti si ko. Cu ti si ah election i an thimmi vialte cu te MP vialte cu upade tuahtu dingah ser upade piu hlut a kai dingah ser thim min simu member of parliament timi MP cu me kan thlak len mi cu upade sernak nawl an nei lo ti ko cang. Cu tikah July thla bak ah a hmai thla thlan la cu ming a ming cu van tuah le zeidah tuah NLD a ṭih deuhmi minung ha tlaih thluahmah hna. NLD a tlaih colh thluahmah hna. Election a van dih thlali chung bak ah hin minung 50 60 a tlaih colh hna. A tlaih colh hna zeidah tuah? Amah tein ralkap nih khan zeidah tuah tiah cun kanmah nih upade kan ser lai ti si. Cu an sermi dah cu kanmah nih kan sawm fawn hna lai ti si. Kan sawm fawn hna lai an ti an sawmmi zeidah si? A ṭat ping ya sin, a tih ping ya sin, hei ti bantuk khi ca lei zong in a thiam la hlan lio ah cu bantuk cu bantuk a si a ṭap ping ya sin a tih ping ya sin an ti hna le mah pawl vialte kha minung zaruk bak a khomh hna Kawlram ah zaruk cu le election lio i teinak a hmumi minung tlawmte zakhat hmanh an tling lo. A tangmi a dang cu an zam cu a tlaih thluahmah hna tikah a zam an zam ramleng he an zam tikah a tangmi tlawmpal te he khan Kawlram nih thong ka cu 90 kum thum ah a thokmi cu Amyota Ngila Khan a rak ti. Mah cucu Parliament timi kusa khan Kawlram ah khan atu i Pitu Hlutdaw timi kha a um awk si cu mu 90 kum ah khan Pitu Hlutdaw kha um lo in a tuah le Pitu Hlutdaw zawn ah khan a kusa ah khan amah zawn ah khan Amyota Ngila Khan National Convention tiah a tuah. Thong ka 90 kum thum ah 90 kum thum ah Amyota Ngila Khan cu auh cimam le atu ka chimmi phun cun a duhmi paoh mifim mithiam ai ti na amah nih zaruk cu le zaruk hrawng hrang si ko cu zangan zaruk kar mah cu le election i a tuahmi cucu ralkap nih a hruaiter hna. Cuman cu dot thum in a suaiter hna. Dot khatnak Amyota Ngila Khan kha commission a tuah. Commission kha ralkap lawng te an si. Cu pawl nih cun an zoh hna. A pahnihnak committee a tuah ṭhan. Committee pawl cu Pitu Luthu ralkap an i tel tuk ti lo. Ralkap si lo Luthu deuh Tea Tu Ci hei ti bantuk, Sihni hei ti bantuk pawl kha auh hna le mah committee an tuah. Cu hnu ah cun management committee a dang an um rih. Group pathum nih mah Amyota Ngila Khan kha an kalpi. An kalpi cimam le thongkhat zakua 90 kum thum in atu i 2008 a che khan upade kan ti lengmang mi khi kua thum in don rak suai cu. Kua thum in khan an suai le a suaitu pawl cu a ti ping ya sin a tap ping ya sin pawl cu le member of parliament tlawmte an cimi hna si. Mah nih cun an suai lengmang le kum 14 in rau kha. 90 kum thum kum li nan suai an suai le dawkaw 2008 ah kan lim an ti cu. Vawlei cungah upade suai lakah a rau cem cu Kawl ralkap upade suai si cu. Mah an suaimi cu the world longest drafting constitution an ti bak cu. Vawlei cung ah hinak a sau deuhmi um bal lo an ti. American pi hi kum 200 a fek cangmi man hi kum 14 ti hlah, kum hnih kum thum an suai, kum hnih kum thum man an suai lo. Hi an nih cu anmah nih America che khan upadi a suaitu pawl George Washington, Hamilton, Thomas Jefferson te pawl hi anmah chan ah 1776 ah an tuah le annih chan ah cun electric hmanh um lo. Phei vei ah mei inn ni van le mei inn van chommi tangah an kut in bawl phen in an tial. Cucu dawn nihin tiangah American Constitution pi a fek ko hi. Kum 200 lengpi. Kawl ralkap nih kum 14 chung an suaimi cu zoh law Atu an hlon cang hi amah ralkap hmanh lungtling lo cu zia ca tu cun an suai ning ah khan ralkap zakhat chungah 75 ralkap kha thim lomi kan i tel la ba ngi an ti nain an i ti zongah a tangmi vialte luthu nih kan lak ṭhiamṭhiam. Cutikah cun atu cu zakhat chungah 75 tu kanmah kan si la le luthu 25 nan si tiah suai khen duh cang lai. Zeicah an tuahmi paoh kha atu an tuah an tuahmi lila anmah hmang khawng lila anmah nen lengmang hna. Cucaah cun thong ka zoko som kua kum thum kum li a che khan a miutang ila khan nih a tuahmi vialte lan lio i cei ka san kun rangkun ah khan cei ka san kun timi um caw cei ka san kun i an rak tuah tawnmi vialte cu kha a thi ko. A thi ko i atu ah zeidah cang? Kum thong ni le kum riat ah upade cupi cu Chiangkhai hi a tin ka ti dengmang mi Lansin lu nge bantuk in Chiangkhai hi a tin a rak tuahmi kha Chiangkhai hi party an ti hna le kum thong ni le kum hra ah election an lut kha ralkap pawl election an lut nain an luh dan kha ahohmanh hlan lio ah thong ka zakua song kua kum ah fak tuk in an sung cang caah khan an sung rih ding khan i theih caah ṭhihpheih le zei kan ti la mi nawn nok khan an luh caah khan kha lio khan NLD an lut ṭhan duh ti lo. Zei ruangah an luh ṭhan cu an sung bak lai cu. Zeicahtiah a dik lomi si cu a dik lomi si tikah kan lu ahcun kan sung lai ti an theih caah an lut lo le ol tein kum thong ni le kum hra kha vei nih Chiangkhai party nih tei ko kha Laitlang zong ah mah khan ko ting sing timi ka tamra hong hong chuak kha Buchochi ting sing ka tamra chuak cu ol tein tei caah sinain ting sing ni kum nga van hruai chungah hin zeidah tuah ti ahcun he tiah tlangcung mi pawl he daihnak ka tuah cu kha van ti ram a van ser ti a van tuah tikah mipi nih an ka duh cang rua ti aa ruah ve ting sing hi kum nga chungah khan le a next kum thong ni le kum hlei nga kha election ah khan Chiang Kai party nih tei an i tim cu a tei bak in tei an i tim zakhat chungah 75 kha lawng kha thi i cu kho cu 25 cu ralkap nih ni lak cia cu mu minung zakhat kha upade sertu dingah thim si selaw 25 kha thim hau lo ralkap nih an i lak cang 75 lawng nga lawng kha thim ding si cucu dakaw 75 kha cu kha zakhat ah 25 kha an i lak cia ahcun 75 chungah cun 15 tein hmuh ahcun zakhat chungah 60% lawng kha luthu kan si lai i 14 man si cu an ma ta cu le kha kha 15 te tal hi cu tling ding an i ruah tuk cang ca 2010 election van tuah cimam le NLD hong lut le NLD nih a lak dih ko. Kan rak duh lo tuk hna ning khi 90 le kum kua 1990 kum ah ralkap uknak kan duh lo ca tuk caah anmah ralkap nih tuahmi bak ah kan hlonh hna. An tling kho lo. Kum thong ni le kum hlei nga anmah ralkap lila nih an tuahmi a chekhan upadi ning te bak in an kan kalpi le kan hlonh hoi hna. Kan hlonh hoi hna tikah kha cuti si ahcun ti le an mit chinh bu bak in suhci khi uknak an van pek ko. Uknak an van pek le NLD nih van kan hruai le tu kum thong ni le kum 20 ah a voi hnihnak uknak a thimnak an van tuah le kha zei dah cang November thla an van thim le kha kum thong hnih le kum hlei nga lio nak fak deuh na tei. Cucu ralkap uknak kan duh lo tuk zia kha Kawlram mipi cungah a lang tuk cang. Cucaah cun ralkap caah zeidah tang? Mipi duhnak thimnak in cun zeitik hmanh ah ram uk khotu ding an si lo. Cucaah cun Ne Win nih militarism ralkap hi Kawlram chungah a ngan bik seh a timi ai timhmi vialte cu a tlau cang. Kawlram chungah ralkap uknak kha mipi ah a sang cem kan si la. Kawlram ah hin ralkap nih hin thil pahnih lawng an i tim ti si cu. Thil pahnih lawng bak an i tim an ti. Cucu pakhatnak perpetuation of militarism an ti. Ralkap uknak zungzal fehter ding. Pahnihnak non-disintegration of the union. Pi Thawng Sung Piu Kuai an ti. Pi Thawng Sung Piu Kuai timi cu Kawlram hi atu ah a ngaingai ti cun Kawlram hi miphun pariat lawng kan si cu. Kawl hi miphun pakhat lawng an si cu. Atu Yakhai ah Sagaing e Mandalay e Yangon e Erauti kan timi Kawl lawng te si ko cu. Tai an ṭhen sawh le daw si cu miphun pakhat an si cu. Khi bantuk in Kawlram hi Chin Kachin Kaya Kayin tiin tuak ahcun Kawlram Taine Pine 14 an sermi khi miphun 14 um caah si lo. Miphun taktak an cun pariat lawng kan um. Cu pariat chungah cun Karen, Shan te hna, Shan hna cu thongkhat zakua 58 ah 60 kum ah Pi Thawng Sum ah khuai ṭhuat me Kawlram chung in kan chuak lai an ti cu zei ruangah hlan lio ah Aung San nih rak bia rak kammi hna um cu independent kan la ṭi lai i kum hra chung nan duh lo cun nan nih cu ramdang ramdang bak cu Chin ram hna hi another country bak cu cu Mirang ne kan uk hlan ah Kawl he kan i pe bak lo cu mu. Chin country bak si ko cu Karen country, Shan country, Kachin kanmah le kan country cio do cu ma hi. Le mah kha kanmah le kan ram cio a simi kha Aung San nih a theih tuk caah dakaw kha nan nih cu miphun dang bak nan si. Kawl he belte independent kan la ti lai i nan kan pom lo ahcun kum hra hnu ah Kawlram chu union in Pi Thawng Su nan chuak lai ti cu Shan nih kan in pom ti hna lo. 60 kum ah kan chuak lai ti cu kha bantuk kha ralkap nih cun Kawlram chungah ralkap kan ngan bik. Kawlram kan kuaiter lai lo. Lungmuah Kawlram hi kan kuaiter lai lo. Zungzal in ralkap nih kan uk hna lai ti khi si. Cucu ralkap an mindset ah an brain hrimhrim ah an i rawnmi si. Cucaah cun kha atu ah Min Aung Hlaing nih zeidah tuah lai? Hmaikum ah zaangfatin hmaikum ah election ka tuah lai timi khi Min Aung Hlaing nih election a tuah dingmi ah zeidah ai timh ti ahcun tlangcungmi nih federal state nan timi vialte hi keimah nih kan pek khawh hna ti bak ve ko cu. Cuti bak cun promise a tuah ngam. Asinain ram in nan chuak lai lo ti khi si. Ralkap nih cun kha ho nih dah cucu kan zum kho lai tuak u law ralkap nih federal state kan pek lai timi cu cuti si ah thongkha zakua 70 le kum li ah Kawl Chin pi ne khi Chin wit te ta taing ti rak cu cu hlan ne special division an rak ti cu division te an rak tuah cu Chin wit te ta taing ah hin Chin wit te taing taing timi kha Ne Win nih state kan pek khawh hna ti si state timi cu a ngan tuk cu atu kha US Australia te hna or ramkip ah zo state an pekmi khi zeitluk in dah pine nawl ngeihnak hi ngan mu Chin state timi hi thong ka zoko 70 le kum li a kan pek ve nihin tiang ah with te ta time khi district pakhat nak an nawl nei lo deuh cu state pakhat ahcun mah tein kan i uk awk si ve mah tein legislative assembly upade piu hlut zong kan nei ve awk si kanmah tein kan i ser lai kanmah tein chief minister te hna zong kan i thim ve awk si cucu vialte cu state pakhat nih a neih dingmi pakhat hmanh a pe lo a min pi lawng pek cu cucaah cu a hlan ah ka chim bal cang Ne Win nih Chin pine Chin state a kan pekmi cu mipa pakhat khi motor va pe law a tawh va pe hlah law cu he cun ai lo kha motor pak mipa pakhat nih na chuah ni ah birthday present ah motor in pe selaw na inn in hmang cu selaw a tawh i lawi pi ze nai tuah lai a start nak zong um lo a mang awk zong um lo le Ne Win nih Chin pi ne a kan pek mi cu a motor pi a state pi cu a kan pek nain a tawh a kan pe lo cu a tawh cu zei si mah tein i on ding mah tein i thim ding mah tein Chin pi ne chungah i uknak zong i ser ve ding kan tawh kan i on ve awk cu cu cucu state cu cucu cu mah cu vialte cu kha kha bantuk state pek tham cu Min Aung Hlaing zong nih ai that tung lai lo le atu cu zeidah tuah lai Ne Win nih fak tuk in a hlen hna caah kum thong hmai kum ah an lu ahcun Chin state hi federal kan pek hna ti lai Ne Win pek mi hai lo lo hla ai lo lo atu cu a taw kan pek cang hna lai ti lai okay kha zeidah zei taw dah kan pek lai Ne Win nih rak kan pek mi bantuk kha Chin state cu kha nan mah tein upadi piu hlo nan nei chief minister zong nan i thim kho bangia tawh kha a van kan pek lai amah belte a tawh hi kan pek hna lai nain a mongh hi nan thiam lai lo caah Kawl nih cu zat kan mongh lai ti lai. Kawlram nih kan in mongh piak ta hna lai ti lai. Cucu Kawlram bahu chokhai mu sini centralization a tlau lai lo. Bahu chokhai mu sini cu mah cu centralization an ti cu. Bahu chokhai mu sini te kha a tlau lai lo. Cu to a kan pek dih ahcun kan chok ko lai cu ka ke kan halmi cu tling ko lai cu te. Pi Thawng Su ma khuai thut khun secessionist right an ti. Pi Thawng Su ma khuai thut phun federal state with secessionist right an ti. Federal state le secessionist right Pi Thawng Su ma khuai thut khun a kan pek ahcun kha kan to hi nangmah nih nai ken cun Pi Thawng Sun kan chok lai hi kan ti lai cu a duh lai lo cu. No. Centralization te kha a tlaih lai. Kha bantuk kha cu min cucaah cun ralkap nih perpetuation of militarism ralkap nih zungzal uknak an thlah duh lai lo pakhat. Pahnihnak Pi Thawng Suh kuai kan duh lo caah timi tawh kha mah kha kha an i tlaih peng lai. Cuticun a kan kalpi lai. Cucaah cun tutan Min Aung Hlaing nih hmaikum i election a tuah dingmi hi zakhat ah zakhat a motor tawh ka timi kha a tawh cu a kan pek cang lai khi tik khi cu tawh kha a van put taktak lai Laitlang ah a van put lai nain a mawngtu kha an man si lai. Tawh cu kan nei lai le spear tawh hna ni chia ziar lai cu kan thei lo kar hna kan i kar hna kan motor tawh kan on la le Kawlram an mong than ko lai cu kan state bi kha cu bantuk cu si. Cucaah cun Min Aung Hlaing nih tutan ni hmaikum ah August thla election ka tuah lai a timi hi zakhat ah zakhat zumh awk a si rih lo. Zeicah thongkhat zakua sawmruk le kum hnih Ne Win te nih an rak i timmi ralkap militarism kha lungwah thlau an i tim lo. Anmah nih tuah hau lo Luthu nih kan tuah khawh ko cu teh. Luthu nih pei kan duhmi cu a tuahtu ding kan thim hna cu. Ziah kan thimmi hna nih an tuah lo. Khakha kan theih awk si timi kha van chim ka duhmi si tampi kai lawm a herh le ka nolh ṭhan te lai. Kan lawm kho taktak, kan lawm kho taktak. Siseh, amah zong a van ba i hika ah tlawmpal te kan van dinhter ta lai. A kan zohtu mipi vialte hna share tampi nan rak kan tuah piak kan lawm. A kan zohtu zong share a tuah rih lomi zong kha kan um rih hna caah zaangfah tein na ṭhutnak hmun te kan share rak kan tuah piak ṭhan rih ding in kan i sawm ko hna. Biadawh biaṭha tampi chim ding kan nei rih. Hika tampi ah kan ruah rih lai. Hika ah hlasaknak le zeidang caan karlak program kan van hman lai i a pahnihnak ah hika zawn zong ah atu lio ah mipi kan van buai ngaimi atu ah Pu Ngun San Aung a rian hmun in dinhter a si i Dr. Vung Suan Thang khenh ṭhan a si timi Chinram hi zeidah tinhmi a nei timi kong zong hika ah kan pa biahal khawh kan zuam lai i cu zong cu amah nih zeidah atu bantuk a ti bantuk in a tawh cu rak na put bia maw si zeidah an i tinhmi si ti zong kha tampi a kan chimh lai caah na caan rak kan pe rih law caan saupi tu chun hmun khat te ah kan hmang ṭi hna lai ti te kha van sawm ta hna ka duh i siseh law zeidang kan kal hlan ah hika ah Mary hlasa ding in kan van sawm i nangmah nih nangmah konglam theih herhmi va kan fianter law zeika group ah dah aa telmi na si hei ti bantuk tete zong kha mipi sinah theih awk ṭha tete kha zaangfah te nangmah nih rak kan theih piak law cucun nangmah nih a ṭha bik na ti ning nangmah caan hman in kan van sawm. Si, caan kan hmu ve ca ka lawm tuk. Ka na thei kho maw? Si, kan theih kan theih. Oh, keimah ka min cu Mary Dawt Chin Sung ti kan si ko e. Natin ka min hi tampi ke hi cheukhat nih cun min dang zong na kan theih kho men. Natin Mary Dawt Chin Sung hi cu tam deuh ka hmanmi si ko. E ke hi a ka thei lomi nan um sual ah ti ko ning law. Encounter Group mu Melbourne nitlak lei ah ummi khuasa liomi ka si i Encounter Group ah khan aa telmi ka si. Tu kan hla Chinmi sinak timi hla zong ah khan aa tel vemi ka si timi kha vun in theihter ta hna kan duh hna. Cucu hlasaknak lei ka rak lut lai. Sersiam u sih timi hla si lai. Sorry si ka music kha rak chok deuh lo khat te. Ngah ko ngah ko. Bawipa an thisen in an rak tlanhmi Lairam dawtte kha fa dawh phuntling tlangkip cungah Kawlram thingkung tiva dawh luangnak kan Lairam te kha. Vakok nunzia vun ruat ṭhan tuah kan Lai miphun kan thinlung chungah kan Lairam te sersiam dingah kan thazaang le kan fimnak aa her. Kan Lairam te kha Lairam na Ho nih Lairam kha an sersiam te lai lai kan um lo ruang maw a si hrim lo kan ruat ve hmanh kan Lairam dawte kha lungrual tein Laimi sersiam u sih. Umnak hmunhma dang cio hmanhseh lungthin pakhat ruahnak pakhat kan karlak ah dawtnak leng seh miphun dang ca zohchung tlak si usih. Ram khat kan si, phun khat kan si, aw khat kan si, kan Lairam caah hawikom kan si, unau kan si, ṭafar kan si, chungkhat kan si. Kan thil sual ti hna Lairam na daw maw? Ho nih Lairam kha an sersiam te lai? Laimi kan nuam lo ruang maw? A si hrim lo, kan ruat ṭhan tuah. Kan Lairam dawte kha lungrual tein Laimi sersiam u sih. Kan Lairam daw, kan miphun daw hna usih. Kan Lairam ca, kan miphun ca lungkhat in ṭuanṭi sih. Lairam na, Lairam na daw maw? An sersiam te lai Laimi kan um lo ruang maw? A si hrim lo, kan ruat ṭhan tuah. Kan Lairam dawte kha lungrual tein Laimi sersiam u sih. Kan i lawm, kan i lawm kho taktak si Mary. Nan rak tang cingcing. Kha a kan zohtu zong a neh hnu ah hla dang zong kan i chiah rihmi um ko. Pehzulh in kan caan kan rak hmang hna lai. Hika ah kan pa kan pu kan sawm hlan te ah tlawmpal te ka van i tenh ta lai. Hika ah kan zohtu zong hika na kan cu hlan caan ah thazaang nan rak kan pek bantukin a ra lai dingmi caan zongah thazaang rak kan pe ṭhan rih ko u ti kha kan in sawm ṭhan hna kan duh ko. Hika ah atu i live kan rak thlahnak page te a cungah khan kan rak tar chih i kan ralkap caah siseh kan ralkap chuncaw kan ralkap an cawlcanghnak ding caah na sian tawk te zong pek khawh rak kan zuam ve law hika ah tlang kan rak au nak kan rak au bantukin pakhat le pakhat thazaang peknak siseh pakhat le pakhat i dirkamnak dingmi caah kan umnak hmun cio in rak tang rih ko hna usih ti kha van in sawm chih hna kan duh i i peknak phaisa rawn an duh zong si ahcun hika Australia lei siseh USA lei i peknak te kha khaka zawn kan link a link zong kan rak chiah chih ko i khaka zawn te khan pek cio khawh zong rak zuam te u ti kha tlawmpal te van i sawm ta hna zong ka duh i atu zong kan ralkap pawl atu bia kan chim cuahmah lio ah ramlak ah kan ralkap zong atu ral an do cuahmah hna. A hlei in tutan Timit operation caah tiin kut a samhmi tampi nan rak um cang hna. Atu zong pehzulh in rak kan bawm ko rih ko u ti kha van in sawm hna kan duh ko, van i nolh hna kan duh ko. Atu bantuk mipi cawlcanghnak tete ramleng mipi hna nih kan ralkap pawl thazaang kan chuah ning hi pawl atu ramchung kan ralkap kan chimh hna tikah cunih cun an thazaang tampi a ṭhawnter i an baat ko bu zongah i hnek duhnak thinlung le van i ṭen thluahmah khawhnak hnga dingmi caah an thazaang kha a chuahter tuk ve hna caah cu bantukin pekchenh khawhnak hnga dingmi ah kanmah zong kan umnak hmun in kan ti khawh tawk tein rak i tel cio hram u ti zong kha van i sawm chih hna kan duhmi si. Atu lio Hakha le Thantlang karlak an cawlcanghnak kongah zapi kan theih khawh tawk ah atu lio ah lungthu thu hnih hmang in cuka hmun ah cun kan ralkap vialte hna Hakha CDF siseh Thantlang CDF si hna seh, Zophei CDF siseh, cuka hmun ah thazaang chuahṭi in lungthu thu hnih bunh in cuka hmun ah riahcaw pakhat i hrawm in hmunkhat ah thazaang chuahṭi in ral an do cuahmah lio si. Hi lio caan ah ramleng in kannih zong an riahcaw vaihlam te caah a si khawh chung in rawnh khawh zuam hna usih. Tisik en hna hi cu ramchung lei in a si khawh chung in ramchung lei hna in mipi nih an si khawh chung bawmh khawh an zuam ve hna. Asinain meh le sa an re theih tuk lio si caah meh le sa zong an herh ve. Kha tikah ramchung nih khamatuk tiang a ngai a meh mua tiang kha tlamtling an pek khawh ve hna lo caah an meh mua ti tel hi cu ramleng nu le pa hawikom dawt kanmah rian a si ti ruah cio in aho rian hmanh si lo tuten dothlennak aho rian hlei um lo kanmah rian cio si caah kan umnak hmun cio in pek khawh cio rak zuam hna usih. Hakha na pek zongah aa khet, Thantlang na pek zongah aa khet, Zophei na pek zongah atu lio ahcun an riahcaw caah hmun khet te ah do tiin a kalmi an si. CNA zong atu lio ah atu an cawlcanghnak ah CNA ṭhithruainak tangte ah cutete cun a kalmi an si caah CNA zong cu ṭhiamṭhiam tuten ah an riahcaw vaihlam kong ah an dihlak in an pali bawm bak in CJDC kan timi hna CNA hruainak tang kalmi zong khika hmun te an thazaang dihlak hmun hrawmṭi in hmunkhat te ah khua an khangṭi hna, hmunkhat te ah lai an relṭi hna i cutete cun an cawlcangh hna lio ah mipi maw kan thazaang dar lai ci kaw kan nau le hna, kan nu, kan pa le kan u le hna nih hi tluk in nunnak pek in ramtang i an luh i ral an do lio ah kan nih kan um hmun ah 20, 30, 100, 200 kan sian lo si si ahcun cucu miphun dothlennak ah on ngam ding kan si hnga lo. Cu ruangah kan si khawh tawk in pekchenh khawh rak zuam hram hna usih. Hika ah bank khong kan tar hna, kanmah sin teng ah kan pe u kan ti hrimhrim lo. Nangmah na seremnak hmun ah pek khawh rak zuam ve hrimhrim ti kha van i nawl ta hna kan duhmi si. Siseh law makha vial kha siseh saupi kan chim si ahcun mipi kha nan bawreng sual lai caah hika ah atu cu Vai ah kan pa kan u simi Victor Kesang kan sawm ṭhan lai i amah nih aa timhtuahmi zong um ko lai. Aa timhtuahmi pinah hika ah tuten ah nizan ah tuten zarh ah van thlengmi thil ther a simi comment chungah kan hmuhmi cu Pu Ngun San Aung nan ti ṭheo, Pu Ngun San Aung tiah kan nan auh ṭheo. Ralhrang tiah zeiruang nan auh cang lo ti zong kha comment chung an van kan ti pah thluahmah i a hmaan ngai hrimhrim. Mah hi kong zong ah zei ruangah dah atu ah a kalpi cuahmah ve komi uknak aa khinh cuahmah komi a kut cung in zei ruangah dah lakpiak si hnga i Dr. Ngun Suan Thang sinah hin zei ruangah dah an ṭhial hnga timi kan hmuh khawh lomi a hnulei ah hin zei dah a thup hnga timi nangmah nih na ruah khawh tawk zong kha tam deuh tein rak kan ruah piak te law. Mah cun a pahnih mah khakha te kha vikhatnak kan van hal lai i mah khakha a pahnihnak ah question dang ah kan kal ṭhan te lai. Siseh nangmah caan sin seh lunglawmhnak tampi ka nei. A voi hnihnak hi cu vei ah atu lio ral doh lio ah si bantukin kan mipi zong an tuar ngai i ral doh lio i tuarnak pawl kan ti lai cu mah pawl kong le vawlei cung i an rak tuar cio ning hna kong le mah pawl te kha thazaang peknak te kha chim ka duh nain tu na ka halmi kha nihin lawng ah ka hmuh ve. Online ah an chiah le mah kha Pu Ngun San Aung cu ralkap nih a rian in an dinter timi khi ka hmuh ve i cucu mah he atu lio cu online hi li a tam tuk la mi nih an tuah chommi si hnga maw ka ti ka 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 zoh le nih a a si taktak ko an ti. Cucu ralkap cu kan chim phun cun miphuah le mi mikhanh khi milak hi cu an i tha lo tuk i mu. Anmah le anmah zong khi thongkha zakua 90 le kum 7 ah hin 1997 ah hin Kawlram Naingan dong i ngapi pia mu ti so i a phuai ti an rak tuahmi kha an a min an thlen. Cucu Naingan do Echan Taya yi ne Phumphio yi Khong si an ti. Cucu SPDC State Peace and Development Council tiah SLORC kha SPDC ti an rak thlen. Mah an thlen lio ahcun ralkap hi anmah le anmah cu an i bawm tuk rua kan ti ka rak ruah, keimah zong nih ka ruahmi. Mah lio ahcun Kawlram ah hin Tainghmu kan timi pawl mu division commander pawl hi minthang tak pawl an rak um. Kachin ram ah khin Buchok Joba timi, Mandalay tang ah khin Buchok Thunji, Eraoti tang ah khin Buchok Min Aung hei ti te pawl an rak um. An min a rak thang taktak hna. Cu lio cun Kawlram ah khin zingzan in TV ah kan hmuhmi cu Khin Ngunt le Tin U lawng te an rak si. An S a dui mu ti a dui mu ni ti rum an khul. Mah lio chan ah khan mah hna tai hmu pawl kha zeitin an tuak kho hna lo tiah ka ruah le. Thong ka ko som kua kum sri ah khan mah tai hmu pawl Joba Thun Chi Min Aung te pawl khan au hna le Kawlram ah Wanci ṭhan te ministry 35 an rak tuah. Vawlei cung ah Wanci ṭhan ah tam cem sila ka timi si. America hmanh ah 24 lawng an nei. Wanci bak i di a wanci an tam tuk nak a donghnak ah cun Zatha wanci Kawlram ah tlanglawng pathum lawng um nain Zatha wanci hna an tuah. Ka wanci an tuah lo lawng lawng si ma kha kha. Mah cu maw wanci cu an khat dih. Mah cucu Coba kha hotel wanci an ti. Cun sa sa ṭaih wanci hna rak um rawk ti sa sa ṭaih zei bantuk wanci Ministry of Transport timi Pu Sawng Se Tuai i wanci ṭhan ah timi tangah khin sa ṭaih te hna post te hna cu mawk si ko cu mu. A um peng mi si ko. Mah kha kha wanci kha ni tin lo tuk caah khan a donghnak ah cun wanci choh zung wanci ti zong um. Naingan do okatha zung wanci ti zong um. Zung wanci hna um cu okatha zung wanci ti ten mah kha chim duhmi cu takhan an van i tuah an van i tuah le an i tlai pat an mah le mah kha Taihmu simi bu cho pawl cu an tlaih hna le thong thlak dih ko hna. Kawlram ah khin atu Mintami Nanda Hlaing hei ti pawl le Thunci te pawl cu an i duh ti si cu. Corruption an ei ti an rak tlaih dih hna kha anmah Mintami pawl zong tam tuk an thil an chuh hna kha nan theih ko lai kha 97 ah si kha. Ka chim duhmi cu tunai ah Ngun San Aung phuahmi kong na ka halmi kha ralkap caah cun anmah le anmah bu cho le bu cho i tlaih le thong i thlak kha zeihmanh an rel lo. 2004 ah zoh u law Kawlram chungah kan ṭih bikmi amah hmanh nih uknak a tlaih te lai kan tiah kan ruahmi Khin Ngunt dakaw zan khat ah an rak tlaih ko kha. Amah he tholan zi vialte 2004 October thla ni 18 ah si kha an tlaih dih hna kha. Zan khat ah an tlaih hna le minung thong nga an tlaih dih ko hna kha. An dih ko. Kawlram ah tholan zi timi um ti lo mah khan. Mah khan khan Yangkung Tain Tain hu pa Bu Cho Min Sui atu ah vei chan ah khan Pu Van Thio chan ah khan duh tama tamra si ve mi kha Min Sui timi pa kha kha pa nih daw tlaih cu kha pa kha airport ah va dong la va tlai an ti cun tlaihter ko cu mu. Ka chim duhmi cu Khin Ngunt hmanh te Kawlram ah wunci cho a tuan liopi an tlaih le thong an thlak ko. Cucaah Ngun San Aung hna cu a tha hmanh tha lo kha van tha phar pat hmanh in an tuk i san na tlai lo tiah an van thlah ṭhan awk si. Chim duhmi cu an nih te pawl ca cu Ngun San Aung te pawl phuah le atu i pakhat hei thlen timi kha a fa tuk khi daro wan pia ta phuah tuk hmanh ah khin an ruat lai lo. Annih nih an duhmi cu a duhmi paoh an duhmi paoh tuah seh. Laimi kha that hna ti zong ah that ngam hna seh. Hi tuah an timi uico hman i hman i an hman khawh chung paoh kha hman. Cu i an duh ti lo tuk poah khan amah zong kha tlaih i a tha zong an tha ko lai. Zei an rel lai? Ka chim cu Kawlram chung ngan takmi khin ngun te hna pawl hmanh pei zan khan an tlaih hna le an duh bu cho pawl hna an hrem hna an thah deng ko hna cu. Chui kha time hu pawl vialte vun chim pek hna an phuah hna thong an thlak ko hna. Cu kha hna pawl atu ah Ngun San Aung an phuahmi te pawl cu Laitlang ah banabia CDF te hna tu ah biatak ah CDF CNA he khuakip van i bawm in raltuk a hong tho cu mu. Cun Chin pine ah kan sifak tuk an kan ti nain Chin pine ah atu ah cozah rianṭuan an ngol dih ko cu a. Siang zong kai duh lo, cozah rian zong ngol dih tikah Ngun San Aung cu khoi cozah kan ser lai kan timi zeidah na tuan ti ve ko lai cu. Ah hi ka tuah kho lo eh cu ka cu san na tlai lo ti khi si ko lai. Le at khin an van thlen hna lai. An thlenmi zong cu atu ka chim phun cu si ko. An nih an caah cun Chin pine o ka tha hei khan hna ka cu piata darawan khan tluk khi si. Ca a fa tukmi khi si le Ngun San Aung nih khan ke cu an khan lio zong ah khan khi va huat tuk awk zong hmanh ah khan ka rel lo. Piata darawan rian tluk ah khin ka ruah piak ko. Zei dah hi bang hna va le khan len hna hnga ti tu ka ruah har ngai. Ke ka chim phun in ralkap nih hin party khawngsi chan in hin socialist chan ah minung tam tuk brainwash an tuah hna. I bawi si khen uar tuk, bawi si khen uar tuk. Mah nih hin dawk kan Laimi socialization zong hi tam tuk rawk le zoh ulaw. Khuakip ah chat chairman hna kan hei uar ngai mi te hna khi ka khi bantuk pawl khi zawtnak si cu zawka si cu newun chan in a rami si cu khi bawi bawi va uar ngai te chat chairman si cang kan han ah kan khua ku diro ti hna ni rel men lai cu mak kha kha bantuk pawl kha socialism in rak rami si khi khi hlan lio ah an rak tuahmi military nih perpetuation of militarism timi ka chim lengmang mi kha bantuk pawl khan a chuak. Atu ah Mirang ram ah cun South Korea voikhat cawsa ah zawtnak pakhat te an hmu i South Korea i Sanayei Khawunci bak a rian in ai din colh. Cu pakhat te an hmuh mi ahcun cucu zeidah si ti ahcun vuanci ṭuan kha zeihmanh ah khin an rel lo. Mi caah zeidah ka tuah khawh lai ti an i zuam cio le kai zuam khawh lo ruangah hi cawsa pakhat i zawtnak te hi keimah santlaih lo ruangah a chuakmi si ti le zoh u a cung cem pa bak ka chuak ti ko hna cu a chuak ko cu te. Kawlram ah cun mah ka kha si selaw vuanci pa nih khan a tlaih hna lai minung zeizat dah thong thlak hna lai a hrem hna lai thah deng ko hna lai le chim duhmi cu anmah bawi sinak kha annih cu kaltak an duh lo. An bawi sinak kha ṭhumh an duh lo. Mi ca rian ṭuan ding khan i tim lo. Mi nih upat ding lawng khan duh. Kha bantuk pawl kha ralkap ralkap uknak in a rami si caah tutan zongah Kawlram ah Chiangkhai party te hna tam tuk mi tampi nih an tuahmi an khi hetchat tiah ralkap nih uknak a tlaih awk si ko timi an ruahmi khi an lungdong caah a si. Khi pawl khi mindset kha ralkap cu kan tei bal hna lai lo tiah an ruah peng. Tei khawh lomi an ruah kha 60 le kum hnih ah uknak alak alak colh ei te alak alak colh rih a kan tei ko vik vik an tu uk kha atu ah van lak mino a kan tei ti lo. Mino a kan tei ti lo vung tu a kan do kan nei lo chun bakin kan do cu kan dir on cu kum hnih bak uknak alai a tla kho lo hi le hi bantuk kha kan thinlung ah bawi uar tuknak thinlung pawl kha kha pawl vialte kha atu ah kha kha kan tei khawh si ahcun kha America hi thongkha zakua 40 le kum nga vawlei cung ralpi thawh lio ah khan D-Day timi D-Day timi Norman Normandy War an ti. Europe ah ral an va tu. Mah lio ah America ah Eisenhower timi America buchoci pa kha tamra zong si kha Eisenhower kha a va kal cu mu. A va zoh hna le ralkap America ralkap tingkhat le thong 50 bak Europe ah an kal. Mino tete kum 20 kum 15 a kum 20 kum 20 le kum 5 kum 30 kar tete mino tete kha bia va chim hna le a zan ah ka it kho lo ti zei ruangah ti ahcun hi hna chungah hin 100 ah 40 cu America an rak kir ti lai lo an thi lai ti bak a theih cu ral kha ngan tuk cang cu ral khang ral mei kha ngan tuk cang le kha ral mei kha an nunnak in an pah cang ko cu an mei al kha an va nenh khi si ko cang. Cucaah cun hi vialte mino hi an va thi lai ti dawh theih cu mino tam tuk nih nunnak an pek cu mino tam tuk nih atu ah ram pakhat ral a thawh tikah khan tar nih ral an va tuk bal ṭung lo. Mino bak pen cu atu ah mino pakhat a thih tikah eh mino an thi eh ti kan hei au mi te hna nunnak pe pek si cu. Atu ah Aung San Suu Kyi khi ai palh an ti lengmang mi cu 88 ah khan mino nunnak kha a thin a phang peng. Amah bak nih khan thongkha zakua 80 kum ko Azani nih chitek puai ah khan Aung San Suu Kyi nih go ti sela tam taktak an thi lai nain ram ai thleng men lai ti an ruah. Sinain anih cu mino pakhat an thi ka siang lo. Keimah tu cu an dule ka that hna si ti kha hmai ka kal pah. Hmai ah khan a kal sinain amah a kal poh cun amah nakin thi kha ngam deuhmi mino an tam tuk tikah tam tuk ka thihpi hna lai ti kha ai ruat. No so lengmang. Khakha chim duhmi cu ral kan tuk lio ah atu khan mino zong tampi an nunnak an pek ko lai. Ral mei pe an nunnak in an bawh hnawh lai cu. Kha a kang thluahmah mei mei pe an nunnak an bawh hnawh lai cu. An thi ko lai. Ral cu pei si cu. Vawlei tuanbia vialte so ral a thawh tikah thi lo awk ṭha lo cu teh. Hruaitu zong nih thi ngam a hau. Hmai bak ah kan thi ve awk si. Kan thi ve awk si. Mino pawl zong an thi ve ko lai. Zeicah kanmah anmah bantuk kanmah bantuk mino tete tam tuk a rak thimi hna ruang an pei vawlei cung ah freedom pi cu nihin ni ah khansa khun kei kan tep cio hi a thawt nam mino tampi nih an nunnak an rak pekmi pei suma hi cucaah cun tutan ah hi zawn te ah khan ka van chap Ngun San Awng kong na ka hal nain Ngun San Awng te pawl an phuahmi hna kha cu piata phuah tluk hmanh si lo e kan ti kha an ni caah cun ka ta chunmi kha khin ngun te pawl hman a ralkap dog eat dog world an ti uico nih cun uico sa ei an ti le khin ngun te pawl hman a ngan ngan hman pei zan khat an tlei hna an hrem hna le bucho pawl zei dan thi kha bu hu chi pawl zei dan thah hna ngan ngan pipi ngun san ong hna cu cal hman pe i len te cel hman ah an cel awk si zeihmanh an si lo ralkap ca zeihmanh an si lo a si lo tukmi ai thei lomi khi zaangfak si kha bantuk te hna kha ṭuan phung zong si lo hmailei zong ah Laipa pakhat bak a simi nih ralkap nih rian khinmi cu ṭuan ding si lo nek tuk a si an uk kho ṭung lai lo le anmah ralkap lila nih hiti khin an hei phuah sawh hna la le tlawmpal ah herh lo ah nek nei nawn in Ngun San Aung nih a thli tein CDF ah tangka cu zat a bawmh ti i a thli tein han piah ahcun ralkap nih an tlaih la le a liang han le la an thah deng men lai aw. Chim duhmi cu ka khi zei zeihmanh khi si lo eh a si lo tuk mi ah khin an vai peih mi khi si ai palh bak i Ngun San Aung hna cu ngai ti ahcun mifim ah ka ruahmi si i zei ruang ah dah mah kha a pom hnga timi ka thei lo mi si i ka chim duhmi cu kha bantuk kha Laipa pakhat ai za ve mi Chin miphun a daw ve mi nih atu ralkap Min Aung Hlaing te pawl uknak ah keimah bak nih ka ka hruai lai ti i an lak i vai peih ve kha a herh bak ah ka hmu lo. Banabia atu ah Kawl Laitlang ah khin NUP khi USDP mu Chiang Khai party pawl zong tampi an um ko. Party luh thengmang kha a sual tuk ah khin zong khin ka rel lo. Zeicahtiah an policy in zum ruang a si kho ve cu mu. Chiang Khai hi party policy in hin Chin pine luat khun hi kan hmu ko la tiah ai zumhmi bak khin um ve lai. Khakha policy si cu. Banabia atu CDF kan ti, CNLD kan ti, NLD kan ti hi zong hi policy di si. Le policy party policy timi cu biaknak he ai lo tu lio ah khin UPC he Baptist te ti bantuk te hna an i el lengmang mi khi vanram kainak ding ah cun zumhnak khai dang cio cu mu. Banabia oneness pa nih zong oneness in a zum Trinity nih a zum ti bantuk ka um cio. Le mah le zumh ning kha si i vanram an kai taktak le kai taktak lo cu hman an kai lio kan hmu lo kan thi hnu lawng a theih mi si caah chim duhmi cu party policy zong ah khan Chiangkhai party pawl nih khin Chin pine hi ralkap he i fon in ralkap lawnglawng nih hin federal state a kan pek khawh lai timi policy kha zakhat zakhat an zumh ca zong a si ko lai. Le kha kha an zumhmi kha kan ni pawl nih kan zum bak lo. Le kan zumhnak ai dang ko cu. Le zumhnak i dan kha si. Cucaah cun party pakhat le pakhat i doh tuk te hna zong khi fak tuk i i doh tuk te hna zong khi kei cu ka uar lem lo nain atu lio belte ah Min Aung Hlaing cu party zong si lo ralhrang bak a si terrorist bak mirang nih terrorist an timi Osama bin Laden te hna bantuk bak khi si vawlei cungah Min Aung Hlaing he tahchunh awk cu Taliban hman khi Taliban hman a tluk no Taliban cu policy nei cu ram zong an uk khi Afghanistan ram i tu Taliban timi khi ram policy tha ten nei khi Min Aung Hlaing te policy zong nei lo ralkap ralkap kan sang bik ti lei khi ai molpi mi hlei khi zei hmanh um lo cucaah cun Min Aung Hlaing te pawl he hin cun a hnu ah i zulh ding bak si lo i zulh ding si lo i hi ral kan tuk i kan tei ahcun hi ral kan tuk i kan tei ahcun hin ha pawl ideology hmailei ah ralkap lawng nih ram a uk peng lai timi ruahnak kha Kawlram chung i kan chuah khawh tiang khi ral tuk lai cu. Mah kha a hau ding. Cucaah cun tutan ah ka van chim chap duhmi te tawi tein kan mipi zong an har tuk cang. Mizoram ah tampi an phan. Atu Thantlang hna cu kei ke innpa ka theih hngalmi tete hna ani mah nih a kan thi tak e ralram ah kan liam tak te an ṭialmi hi ka hmuh lengmang hna. Ah, ka khuaruahhar ngai. Sinain ral ah cun pei kan um cang cu. Ral ah kan um cang. Ral kan um cang hnu ah cun ral ai dornak hmun ah a thimi um la. Meithal kuan nih a khen i a thimi zong um lai. Meithal kuan zong kha a va nenh i mipi thihnak cun keimah thi ning a va tuahtu pa zong um lai. A phunphun in kan thihnak kha um cio lai. Mah vialte kha tawlanyi ai tel dih. Tawlanyi revolution ah ai tel dih. Cucaah cun zei he thlai lo ti ahcun bel pakhat ah rawl kan chumh i ah tihang a phunphun ci te he mak phek ha zei zong vialte bel pakhat ah kan chumh i a tlok dih i bantuk in khin ral kan thawh hnu ahcun ralzam dirhmun in hatchat tiah ai chang chihmi pa um ve ko lai. Ral a tu kho ti lo, a tar cang, asinain a tu ka fale kei cu kai chang lak ah hin Thantlang ka lu ṭhawn i Thantlang khua thengmang thi kha maw Pathian nih hika an thi ding ah tiah ka ti. Kan thihnak ding hi ho nih dah kan i theih? Horkuang zong ah si ko lai, thingkung zong an si ko lai, vanlawng zong an si ko. Kan thihnak ding hi Pathian nih ahohmanh a kan a hmun a kan chimmi kan um lo. Cucaah cun kan nun lionak, kan nun lio tu ah hin a dik a dingmi thil kan tuahnak tu ah hin kan dirhmun kan i theih awk si. Atu ah ka dirhmun ah kei cu ka upa cang, ka tar cang. Sinain a dik bak lomi ralhrang co ralhrang uknak pi nan doh lio ahcun kha kei nih cun atu ahcun hika zawn ah hin kai chang ko la. Tu ko u ka inn le ka lo zong ka ka khua ka ram zong a rawk. Sinain inn le lo ka sak ṭhan lai, khua le ram kan dir ṭhan lai. Ralkap uknak pi a loh tik te ahcun zalong te kan tuah tikah hi nak ai dawh deuhmi chuak te lai. Atu ah vawlei cung i Poland ram te hna i khi ral an rak tukmi Germany ram atu Berlin hna khi ano Germany a si Germany a rak um lio ah Berlin Wall timi te hna khi zeitluk in dah ka hna bom a rak tlak zeitluk in dah London hna khi a million time pei bom an tuah inn hi a million pei rak kang cu London tu British an khualipi London khi Hitler nih a kah le a inn hi a ting in pei rak kang cu a ting ting in a kang vutcam ai cang dih an ser than le kha khi nai chuak ko cu te cucaah cun ral tuk lio ahcun inn a kang dih ko lai vawlei zong ai vawlei rawh inn cimh te hna ram rawk a si lo cu ram rawh timi cu minung thinlung rawh si cu kan thinlung a rawk hnu ahcun ram tham cu rawk pat ko lai cu ta ram a rawk pat ko lai thinlung rawk Kawlram a rawk tukmi hi a thinlung a rawk tukmi ralkap nih an kan uk ca si cu an thinlung rawk na lai cu Kawlram rawk bak lai lo cu kan rum tuk lai cu Cima te cu ka chim duhmi si kai lawng. Siseh, kan lawm kho tak si. Na van chim le a fiang chin lengmang. A chungah biahal ding zong tampi a van a chep chin lengmang i kan caan zong hi kan van nei pah ko rih. Nazi pakhat fai deuh te lawng kan kal i punghman in nazi pahnih hrawng caan kan hmen peng i caan kan nei pah ko rih. Siseh law hika ah comment zong ah nan singka ti um har tuk la ti kha kan nungak zawn a rak ruat mi zong kha tlangval pawl nan rak um pah. Atu hi kan van i chiah ko i amah zong hika ah a dih dong tiang caan an rak caan a rak kan petu te si i hika ah amah zong kan bia te a ngai ve rih lai. Biahalnak kan peh ko lai. Cu dih ah atu biahalnak pakhat kan dih bak in hlasak ah kan lut ṭhan lai. Ah hika ah biahal kha a ruang cu kan chim hmasa bang hika ah miphun ah atu lio dothlennak kan tuah lio ah kan pa tak ah kan ruahmi pakhat a si caah a caan tampi lak ah caan an va kan pek lio si caah khan tuzaan hi amah bia deuh in caan hmang kho usih ti kha kan saduhthah deuh a si ruangah tuchun hi ramchung lei kan ralkap zong an rak kai lonak si. Cu ruah cucaah tuzaan hi kan pa deuh papek in caan kan van hmanpinak si ca ruangah a kan zohtu mipi vialte zong nan lung nan rak kan theihthiamnak lai zong kha hika hmun ah van nolh van nolh ṭhan ka duh. Kan chim a vui kan awtka kan chim cang nain ani hnu ah kan zohmi ka tam deuh na hong kai ca ruangah kha bantuk te kha si. Hika zong ah Mary zong nan van ruah thiam bantuk tein amah zong nih a kan ruah thiam mi cung zong kan lawm ti kha van nolh chih ta ka duh ko. Siseh law hika zawn ah biahalnak te ka van lut biahalnak pakhat ka van peh ṭhan ta lai i hika zawn biahalnak hi atu ah na chimmi he kan van na pehtlai ko nain ramchung lei dirhmun zeidah ramchung le mipi nih kan dirhmun kha na van chim cang i kan ruah kan khuaruah awk dingmi kha na van kan chim cang ko nain atu lio ah kan ralkap cu tuan deuh ka chim bang atu ah Timit operation ah fak taktak in an sining dihlak chuah in an cawlcang. Nizan ah kan pu ṭhet nih chim cang bang chuahtak awk ṭha ti lomi hmunhma ah dirkamh a dir bak dingmi dirhmun ah dirhmun hau ah an um cang caah khi tluk in ral an do cuahmah lio ah atu a khuapawng kam hna cu atu nan ti bangin an re thei chin lengmang cang. A ruang cu an hnu lei in ramleng kan theih lo in mi hnu lei in he chet meh le muan a chantu hna kan um hna. Hi lak ah atu a vaurawng ah tampi an pek cuahmah hna. Kanmah GTRO zong ah an van pek cuahmah ve. Cu ve rualrual in atu tiang zong ah kan chim cuahmah ko, an theih cuahmah ko. Raltuknak thawngpang cu theih cu an duh peng. Information cu zeitindah an zeidah an lawh ti cu kan ralkap thawng cu an hal ko nain pekchenhnak lei ah atu tiang ah aa chang bakmi minung hi aa zatuak ah 60% hi cu kan a chang ko rih rua tiang kan ruah. A ruang cu funding kan tuah tikah a pe tawnmi hi zei bantuk vai ah strategy i fund kan kawl zong ah a pe tawnmi minung hi kan i khet deuh tawn peng. Cu ruangah hi bantuk zawn ah hin zeitluk in dah mipi nih hnulei kan dirkamh hna a herh timi zawn te kha nangmah nih kha zawn te kha van hal ta ka duh ko. Ah, mah na ka halmi te cu ka duh ngai. Ka chim atu ah khan ka chim na ka hal lo ahcun ka chim te lai ka timi bak na ka hal ah. Mah kha kha ka ruat lengmang mi thil pakhat a um. Ral do timi ah hin ral i do tikah hin secret hluwat chet a thiam deuh paoh hi ral an tu kho cu. Hluwat chet secret how much secret they have they can keep ti ka si. Secret kha biathli kha biatak tein ken khawh kha a biapi tuk. Cucu tutan ah kan Chin miphun nih ral kan dohnak ah ka hmuhmi te mu midang zong ka ti duhnak hna si lo nain keimah ka hmuh ning te ka chim lai. Kan pitu lu ṭhu nih hin atu ah CDF siseh, CNF siseh, CNA siseh an zapi in hin dirhpi an duh ko hna lai tiah ka ruah. Asinain online kip in anih nih a kan bawmh, a kanih nih a kan bawm lo. Pastor anih nih cu zat a chuah hi ti te nan chim i ralkap nih thohlan zi thlah ho ṭung lo. Online kan zo hna si lam va tha dih hna lai cu ta. Cucaah cun bawmh a duh a kan bawm duh ko nain kan thawngpang he leng ah public ah a chuah tuk caah hin a kan bawm ngam lomi um lai tiah ka ruah. Cucu ral atu lio mi kan ralkap hna nih zakhat ah zakhat kan ven piak hna seh ti ka duh. Chim bak hna hlah seh. Atu a pastor anih cu a kan ṭan anih khi a kan ṭan duh lo a kan doh hei ti te nak hi public ah chim a hau lo ka ti. Mah kha secret thil bak a si. Hriamnam pakhat si tiin ka ruah. Cucaah cun kei ka dirhmun ah cun Halkha pastor le a mirum cu le anih cu cu ne nih khi a kan doh, a kan vei lo. Anih nih khin tangka cu zat a kan pek ti na online hi chim. A tuah bak tuah lo ding. Thli tein i bawmhmi kha secret kha biathli kha how much we can keep timi nih zeitluk in dah kan biathli a lang lomi thil ah kan tha zeitluk in dah a ṭhawn timi nih ral tei lai tiah ka ruah. A langmi thil in ral kan tei lai lo. A lang lo bakmi in kan tei lai tiah ka ruah. Thinlung zong ah si, biathli put khawh zong ah ai tel. Cucaah cun atu USDP a kan ti Chiangkhai party a timi kan do lenmi hna zong khi ralkap uknak hi cu tla ko seh, tangka chuah ve ko ning ti a duhmi hmanh an um ve ko lai cu. A ummi hmanh an um ve ko lai cu. A sim hna lai cu ve ah. Anmah nih banabia tingsing chan lio bantuk in khan a kal lai le hi ti khin duhsah tete in ram ai thleng lai ti a ummi zong um kho ve cu. Cucaah cun a mi zei paoh kha si lo khan thil biathli le kan kan khi zei kan ti la kan chunglei tha a lang lomi kan chung tha ka ti ko la kan chunglei tha hi a biapi tuk tiah ka ruah. Cucaah cun atu atu mipi kong na ka hal caah mipi lei kap dirhmun ah khan kan mipi nih zakhat ah zakhat dirpi ko hna. Atu tan ah kan tei lo ahcun atu tan kan tei lo ahcun atu thaizing kan tei lai lo, hmaikum zong kan tei men lai lo. Zeicahtiah an chah tuk cang ka ti kha. Dot tam tuk in dawh an chah mai hi. Dot tam taktak in an chah cu. Knowing your enemy timi na ral hi na theih hau timi hi kei ka duh ning le bang ahcun nikhat ah nazi pathum lengmang in chim ning lo thlakhat chim ning lo cu ruang ka chim cu men lai ka ti. Knowing your enemy timi a biapi tuk in ka ruah cu. Le a cu vialte ah a cung palang deuh lawnglawng tein ka chim hna caah cu ka chimmi ahcun chunglei tha ka timi hluat chet ken khawh biathli ken khawh chunglei tha ṭanhnak kha public ah a lang ah chuahpi hna hlah usih law mipi zong nih kan tuar ko kan tuar ko nain Cambodia khi thongkhat zakua 75 in 79 kum li chung te khi Khamani Piocha timi hlan lio Khmer Rouge timi Pol Pot nih a rak hruai hna. Kum li chungah minung 1.5 million a thah hna. Amah a duh lomi paoh thah ko hna. A thahmi hna cu ṭheng in khur a cawh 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 le khur ah khin hnawm bang a hlonh hna. A thahmi minung paoh hin. A phu na le ani a hnu ah mah khur pawl kha an cawh le te khur thong 20 an cawhmi ah hin ruak khi ting 15 hrawng an hmuh ti si cu khur thong 20 chungah 1.5 million body hrawng an lak kho an hmuh ti si. Ka chim duhmi cu ral thawh lio ahcun misual cu an ti tuk. Ralkap cu zo atu an sual cemnak lang rih lo hi Laitlang an kai la le an sual cemnak lang rih lo hi atu lio cu khan sit phun in an um cu defend phun in an um cu tu hi bia hi luthu nih khan lung ngan deuh zei kan ti la a bu deuh in vung kan van nam hna caah khan no an so cu atu hi tlawmpal tete in kai ni tim hi tlawmpal tete in kai ni tim an kai ni tim mi ah hin zeidah ci ti ahcun anmah thazaang kha si ti loin mipi le mipi kan thazaang chungah khan zeitindah khi tactic kan chuah lai tiin banabia an kan khuai lai. Laitlang hna siseh law banabia CDF ah ai rem lo deuh mi hna khi he tiah a kawl lai. Kawl si ahcun Kawlram ah banabia atu ka thinpan ngaimi Chin miphun hi atu Sagaing Tai hrawng ah khin Kalaymyo hrawng lei khin siseh atu Cia Inn lei vei lei Tambu lei kan ti lengmang pawl khi Kalaymyo ne me mu Kalay Valley cun Makuai Tai ngi Kankaw hrawng hrang khin Chin miphun kan tampi khi mah khi ah khin Chin miphun le Kawl miphun tete khi ne me hmun cu ruang tete ah i theihthiam lonak tete um pa lengmang cu mu khi pawl Kawl khi Lai huat Chin miphun huatnak an chimh hna cu an hman khawh hna lai cu. Chin cungah thinhang mi khi mu mah ka ṭawl hai si ti lo cu thinhannak khi bantuk khi an nih caah cun Kawl ralkap caah cun letnet a si lengmang hriamnam kha pawl kha ral tuk ding an tuah hna lai cun Chiang Khai Yi hna kha he kan doh hna kan vai hna ral hmuh kan hmuh pat hna cun Chiang Khai Yi party chung khan ralkap an ralkap an lut ve lai meithal ni tlaih lawlaw lai kha bantuk pawl kha ralkap cu tu a ser lai tu sa mah kha tha lak lai tha lak lai le vung te a kan nam te lai a kan nam tikah khin annih ralkap cu zeitik poah ah number one cu Taluk fascism in ai thok men si ka ti kha Japan ram ah fascist sinah a cawng men si le Taluk ram ah communist ralkap sinah biatak te atu Kawlram i bia chim lengmang mi Zaw Min Htun timi khi Taluk ram ah dawkaw kum khat training an va pek an va kaiter ve mi si khi Zaw Min Htun an timi zei an ti me Zaw Me Lung tiah ma no de a min hman khi Zaw Me Lung deuh in theih si rua khi pawl khi China communist pawl he rak training a tuah ṭimi an ideology a la min si le Taluk cu thick black theory timi a hmang men si thick black theory cu mi ningzah thei lo ding mi thah ding timi theory khi cawnpiak an si cu mi na thahnak an ningzak lai lo zeicahtiah cun na ningzah i khi mi hmai na khah lo ahcun khongsong na si kho lai lo ti khi si thick black theory timi khi biatak tein Taluk ram ah cawng Kawl ralkap an si cu atu North Korea te nak biatak tein an cawng i ka chim duhmi cu mah kha pawl kha a ra te lai a ra te lai i a kan nam tikah khan atu i Pol Pot kong ka chimmi bantuk kha Laimi cu Chin miphun hna cu kan sifak to le tin a kan tuah ahcun khua khangh hei ti ten atu zo Thantlang khangh mi khi zo ko law khua khangh ai that lo ning khi mihrut tourist cu mai mihrut khi va hau hmanh an ti kho lo cun a angki thleh la angki he thleh ko la amah le mah khi la mihrut hau hlah un kan ti tawn mi khi nangmah an ti kho lo cun amah le mah angki ai thleh khi a bawngbi hna ai thleh khi la zaangfak an si mu ralkap hi mipi a kan ti kho lo cun khua khang hei ti ni la khua va khang khua nih zei thim an ti na lo cu ke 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 khua khang hei ti khua na cu ser ding cu ram ku uk lai timi cu khua ser phung si lo cu khua khang phung si lo cu khua ser ding si cu na ka chim duhmi cu kha pawl kha ra te lai cucaah cun atu i na ka halmi ah mipi na timi zawn ah khan mipi cu aa thupmi thazaang a si awk si. Ai thupmi thazaang. The hidden strength, so the hidden power cu mipi si. Mah khakha raltuknak ah a biapi tuk. Cucaah cun mipi kha kanmah nih public ah dawh hna i chuahpi hna i hi amah nih a ka support hi amah nih tangka a ka pek la kan tuk hi ti cu a phu bak si lo. Cucaah cun mipi cu kan in inner strength ah kan hman hna la. Minung nih ta harnak kan ton tik zongah kan kan inn le kan thinlung le in inner strength mu kan chunglei ṭhawnnak tawk kan i rin cu kan inner strength kha mipi si hau. Cucaah cun kan mipi zong kha an kan an kan bawmh ngam dingah kanmah hmai suangmi ralkap pawl nih khan raltu pawl nih khan zeitah kan inner strength i an tha hi zeidah si zei hi dah khi jeopardize an ti le mu ṭihnung ah keimah nih ka biachim thiam lo ruangah amah lam thi sual lai maw timi pawl kha mah bantuk pawl kha theihthiam ngaingai a hau. Kuarang phun in kuarang khi hmai kal ahcun a hmai ummi paoh khi fung khi a piuh le hnu lei ah a fak i nen le thi lengmang khi aw. Kuarang phun in duhmi paoh hmai lei lawng piuh i hnu lei in kan mipi kha kan tha lengmang sual hna lai. Cucaah cun kan inner strength kan chunglei thazaang an si awk si i kan mipi zong lungdong ding si lo. Kan ralkap pawl hi atu bak hi ral tuk an i thok si ve. Ral kan tu bal lo cu hi tluk in Chin miphun nih duṭiah ka ba sit i hlan lio i British an rak tuk hmanh ah hi tluk nan tu lai tiah ka ruat deuh. Cucaah cun atu hi ral tuk kan i tuk si i thiam lo ruangah kan i palh ruangah harnak kan i pekmi cu i ngaihthiam khawh si. Asinain theih ko na bu i kanmah le kanmah harnak kan i pekmi cu ral tuknak ahcun ṭih a nung tukmi ral sunghnak ding ahcun mah khakha a ngan bikmi si ko lai. Khur nganpi kanmah le kanmah kan i cawh si lai. Cucaah cun kan mipi lungdongh ding a si hrimhrim lo. Kan inner strength kan kan chunglei tha kan chunglei tha nan si timi kha ramchung mipi hrimhrim cucu ka biafunnak ah raltuknak ah number one ah a zi ci cemmi pakhatnak cu mipi si. Number one bak si inner strength si a chung kha si. Number two ral atu cuahmah mi kan ralkap pawl an si. Number three cu ramleng in heh tiah phaisa hna in kan nei kan chia i a bawm khomi pawl kha pathumnak number three lawng kan si kanmah pawl hi. Cucaah cun a biapi cemmi a power pi ai funnak minung siseh a lungpi cu ramchung mipi nan si timi kha mah te kha chim ka duhmi si kai lawm. Kan lawm. Fiang tak in nan van kan chim khawh i kan lawm. Siseh law tu cu hika ah kan van ngeih tukmi kan nungak Mary Dawchin sung kan rak sawm lai i amah nih hika Mary nangmah nih hla na sak hlan ah tuzan ah a kan a kan zohtu mipi sinah sawmnak siseh forhfialnak na lung um bia um si si ahcun nangmah caan kan pek lai i na lung um lo si si biachim na duh lem lo si si le hlasaknak lei tu kha nangmah nih a ṭha bik in nangmah caan kan van na pek mu. Siseh siseh ka lawm. Um, biachim lei ti ahcun tampi cu chim ding cu ka ngei lo sinain uh, hi bantukin uh, hi bantuk program kan tuahmi ah lungsau tein le uh, comment tampi he a rak kan zohtu vialte nan dihlak cungah ka mun keimah pumpak in lunglawmnak tampi ka ngei timi kha ka rak chim duhmi a si. Hlasaknak lei ah kan kal ṭhan hna lai i Bawipa dawtmi Laimi ti si lai. Bawipa dawtmi Laimi kan si hi nang le kei caah sunglawi tuk e vun ruat ṭhan man Laimi phun hna kan fing le tlang le tiva dawte thil kir ziarmar te hna zong nih cung Pathian kut sung to a langhter Laimi vialte lungrual le lungkhat tein hmailei fong chin usih. Kan pupa tuan bia tawn. Atu chan cu cung Pathian thawngin vawleicung khuasa hmunkip ram ah a kan chia ve cang Lai miphun hna. Kan umnak hmunkip ah Laimi ca ṭuanvo kan ngei cio ti thei ṭhan in Chin mipi caah thazaang chuah u sih. Laimi vialte lungrual le lungkhat tein hmailei fong chin u sih. Kan pupa tuan bia tu dawtnak lungput thinfual lungsaunak kha phian lo tein langhter u sih. Bawipa dawtmi Laimi kan si hi nang le kei caah sunglawi tuk e von ruat ṭhan man Lai miphun hna. Kan fimthiamnak ṭhanchonak hna hi miphun dang hna van kan hai ti lo Pathian nih cawisan miphun kan si. Laimi vialte lungrual le lungkhat tein hmailei fong chin u sih. Kan pupa tuan bia tu dawtnak lungput thinfual lungsaunak kha phian lo tein langhter u sih. Cung Pathian sinah thlaza cam ṭin nang le kei kan ram le kan miphun caah ṭuan cang u sih. Laimi vialte lungrual le lungkhat tein hmailei fong chin u sih. Kan pupa tuan bia tu dawtnak lungput thinfual lungsaunak kha phian lo tein langhter u sih. Zeitik hmanh ah phian lo tein langhter u sih. Ka lawm. Kan i lawm kho taktak si. Na van sa deuhdeuh, na awrau chuak deuhdeuh i mah hnu vikhet hrawng van sakter ṭhan ah hin cun ropui chin lengmang ding kan si. Kan i lawm kho taktak. Hmailei zongah hika ah caan na rak kan pe ṭhan ve te lai i hmunkhat te ah miphun dothlennak tlang kan au ṭi lengmang hna la. Atu kan caan a van kal pah thluahmah i atu hi pakhat le minute 40 caan kan hman cang. Le atu minute 20 tluk caan kan neih caah hika ah kan biafunnak lei ah kan kal lai i hika ah kan u kan pa Pu Victor Kensang kan sawm ṭhan lai. A biadonghnak bik a donghnak bik na caan hmannak sa lai i hika hmun te ah tuten kan ral a donghnak bik ah keimah zong ka biahalnak sa lai i na duhmi tlangkom pah kan biahalnak komh chih in nangmah nih tlangkomnak lei bia na kan donghnak bik caan van hmannak sa lai i hika ah mipi lei zaangfah nawl kan van i duhmi hna cu hika ah comment tete ah biahalnak tampi nan rak tuah ko kan rak hmuh ko nain zaangfah tein kan caan nih an rak kan pek deuh lo caah nan biahalnak kha tlamtling te kan rak na hal men ti lai lo. Hmailei ah a si khawh bi a si khawh si si ahcun hika ah na kan request bantukin kan pa he si khawh ahcun caan ah men si si ahcun thlekhat ah vikhet tel maw caan hal khawh kan rak zuam ṭhan lai. Amah nih caan a kan pek khawh si si ahcun atu nan comment pawl hi kanmah lei nih hika media lei nih fim khawh kan rak zuam lai i am van kan telpi ṭhan tikah hal khawh zong kan i zuam ṭhan lai. A si khawh chung in amah caan neih ahcun kanmah media lei nih hmunhma pek khawh peng kan rak zuam lai i amah caan aa menh tikah hmunkhat te ah kan rak au ṭhan te lai ti kha hika a van nawl pah van chim ta ka duhmi si. Siseh hika zawn ah biahalnak ah atu lio kan do ning le atu lio thazaang kan chuah ning hin kan to kan kan tei kho la maw? Teinak atu lio kan cawlcangh ning ah hin a tei kho dingmi dirhmun ah kan um maw? Timi te kha nangmah nih na hmuh ning zeitindah kan tei khawh la timi te kha dongh biahalnak siseh law siseh tampi ka lawm. Si tampi ka lawm tuzan hi rualo pin sau ngai ka chim cang i vei ah ral do timi cu tunai ka chim bantuk khin khan predict hiti hin kan tei la ma tei lo timi chim hi Kawl ralkap cung hrimhrim ah hin cun a har taktak mi si. Nikum ah khan nikum ah khan keimah ka ruahmi tutan Kawl ralkap cu anmah chungah kuainak nganpi um lai i an rawk bak lai tiah ka ruah. Kanmah nih tukmi nakin anmah khan a van i ṭhen lai le zeitin dek khi a van i thleng lai ti bak ah ka ruah. Cucaah cun kha lio khan doh chin hrim ding timi kha keimah i analyze ka tuah ning si. I minian ka hal zongah kan tei hna hnga maw zei can thla kan ro lan te kan rau lai lo ti bang ka ruah ko. Sinain atu rau ko. Rau le tukum khat le cheu ko ko. Cucaah cun ralkap hi anmah chungah hlan lio zong an buai lengmang. A hlan ne un chan in an buai lengmang tin an vei lengmang nan an kal lengmang ko. An kal lengmang an kal lengmang. Atu ah kan ram innpa simi vawlei cung zongah the biggest democracy in the world cu India si cu mu. India nih khin thongkha zakua sawmruk le kum hnih ah Ne Win nih ana tingah unu te pawl kha Wanji cho unu te pawl India don tlik ve cu mu. Unu ka thong an thlak ta cu saupi sawmruk le kum riat kum kua tiang tla rua ka ti. Ne Win nih khan thong do thlak cu. An chuah hnu ah khan Ne Win ka arms bak in hriamnam in kan dok la tiah an i thawh ve cu mu. India nih an rak bawmh tuk ko hna. Zei ruang tiah cun democracy an innpa kha democracy ram innpa sinah si ti cu an duh cio cu mu. I an bawmh len ko hna hin Ne Win uknak kha fek ko, a kal ko. An awng min lo kan ti lai cu hlawhtling lo. ATA ah hong chuak ṭhan le India ah khan tampi Kawlram MP pawl zong tampi an tli. India cozah nih khan a voi hnihnak hihi cu a zeiti si poah ah tutan hi cun awng cang lai ti bak na ruah ve Suh Ci zong an zumh cu mu ramkip nih an zumh an vei le a tutan cu an van ti election hna van um 90 kum hna van tei an zumh bak ko hna India zong nih khan sinain an van um le ralkap nih van tuah van tuah van tuah le kum thong hi le kum riat bak tiang upadi an sermi cu referendum luthu san khan yu puai bak tuah chih khawh khan a kal hoi ko atu a voi thumnak Min Aung Hlaing nih uknak a ting tikah India ram ah kan va kal ṭhan tikah India cozah nih zeidah a kan hmuh ning ti ahcun voi hnih ṭha tein kan in bawmh cang hna hi nan tukmi hi ai khat peng ralkap hi an si peng hi ralkap pawl hi an si peng voi hnih atu a voi thumnak hi cu tu lo tein vai ceih ko cang o nan mah tein ti deuh khi si cang nan tei hlei lai lo cucaah cun bia vai ruah u ti bantuk kha si bia vai ruah u ralkap nih election an tuah dingmi zong an va lut ko ti kha atu India i Modi cozah nih an zumh ning cu kha kha si asinain atu ah minung tampi nih minung tampi nih an hmuh lomi cu 62 le 88 pawl a voi hnihnak an lakmi ai lawh lo tuk ning mak. Kawlram chungah cozah um kho lo. Kum khat le cheu chung cozah um kho lo. Cozah rianṭuan um lo. Cun zeidah si ti ahcun hlan lio ahcun ralkap pakhat nih khua chung pakhat ah ralkap pahnih nih chuah ahcun khuapi nih ṭih si. Atu ahcun ralkap pahnih ti hlah, ralkap zahnih zong khua an lut ngam ti lo. Laitlang ah motor rat mah zo lo, khi motor 80 hna rak ka bantuk zong ra bal lo cu. Ṭihnak kha mipi nih kan ṭihnak nakin ralkap nih an ṭihnak a ngan deuh cang atu cu. Ṭihnak khi ai ṭhial cu. Amah nih an kan ṭih ning le mi cu na ṭihmi cu na den sual in fak tuk in na den la. Na ngamhmi tu khi cu na ti le mi khi paṭhawng tak pa na ṭihmi pe khan i vuau law thing le lung nan na den zongah a thi cang hnu hmanh ah a tho ṭhan sul lai ti na den len men lai cu. Zei ruang na ṭih ca si ma kha. Na tei tukmi hna khi cu voi khat na bengh la le a ka let kho ti lo na ti la le na na ti ti bal lai lo cu. Cu bantuk in ralkap nih hin tu pitu lu thu a kan ṭih dan hi a fak tuk cang. A kan ṭih cang. I ṭihnak nih anmah tu a zelh hna. A cohtaya kha anmah chungah um. Hlan lio kha kanmah chungah um. Atu anmah chungah um. Le cucaah cun anmah chungah um lio ah hin ṭih buin a kan den lai caah fak tuk in a kan den khawh men. Le khat fak tuk i a kan den ah khan a kan den tikah kan lung a dong kan ṭih phut ṭhan si ahcun fak taktak na kan tei rih lai. Fak taktak na kan tei lai. Cucaah cun tutan ah cun kei cu ka timi cu NUG te National Unity Government an tuahmi te hna hi khattelei in kan dirkamh hna awk si ko. Anmah cu kan cozah an si lo cu. Cozah khi Kawlram khi va tla sual seh law ho nih dah ram chungah kan luhpi lai ti khi dawh hau cu. A kan luhpitu co khi a van khi nupi ṭhit puai ah siseh law chungṭuan van um ta lo cun ho nih dah sazawhnak puai cun kan va ṭhut lai. Cu bantukin chung a rak ṭuantu ding khi ṭhutnak a rak remhtu ding cozah infrastructure pawl a khi a putu ding cabawi le ṭhutdan inn chung i pu a van chiatu ding khi NUG khan hau ta cu. Le dawkaw anmah nih an tuahmi paoh in ram kan i uk lai tinak zong si lo. Anmah nih an tuahmi vialte kha dawkaw parliament pi nih ceih la le duh lo cu hlon zong hlon ko lai cu. Sinain khan a kan luhpitu ding alternative government kha a pian a hlai su alternative ka nei a hau. HA ah mah kha ṭha tein kan nei kho lo. 62 zong a um lo. Cucaah cun tutan cu kan i timh ning hi tutan kan i timh ning hi cu ralkap nih uknak voi hnih a rak lakmi nakin ai lo ti lo. NUG um cang hlan lio ah cun caan karlak ah democracy in kum hra kan kal ve. Ralkap nih kum nga kalpi mi kha democracy cu a si ve cu tlawmpal cu. Cun Suu Kyi te nih kum nga an van kalpi kum hra. Kum hra chung te democracy hlan lio ah cun ralkap uknak in ralkap uknak ah ai ṭhial colh. Nikhat zong democracy um lo cu. Thongkha zuk 60 kum hnih in ralkap nih uk uk le HA ah ralkap lila nih uknak a lak ṭhan le zan khat man democracy kan hmu man lo cu mu. Atu cu kum hra. Kum hra kha kan van kal cang caah minung kan thinlung chungah freedom kha kan tep cang hna. Democracy le ralkap uknak ai lo lo mi kan thei cang. Cucaah cun tutan ral kan tukmi hi cu hlan lio bantukin direct in vuk tiah hong kai Min Aung Hlaing cozah nih uknak tuah khawh timi kha a kal kho ti lai lo. Cun fail state timi a pahnihnak te chim ka duhmi fail state timi ram rawk ah kan i chuah khawhnak pakhat a um. Cucu ral a kan tukpiak liomi hna kan a kan tukpiak liomi hna lennekai pawl vialte ah hi ralkap nih a van den hna i a van tei hna i mipi nih kan dirkamh khawh ti hna lo i hi hna pawl a van thawn khawh dih hna ahcun a donghnak ahcun anmah chung in khan arms to arm anmah le anmah khi Syria bantuk khin mah le mah i tuknak a chuak kho. Mah le mah i tuknak, i dohnak, nangmah ruangah, keimah ruangah blame game kha eh kut an i sawh lai ni ve la kha kha a chuak lai le sectarian violence timi lumio su pri pe kha mipi lak ah khan bia-elnak kha chuak lai. Cu bia-elnak cu meithal kha khan thiam dih cang cio lai. An thiam meithal kha an thiam cio nak kha ralkap tuk pengnak lawng a si ti lo mah le mah i kahnak zong ah a chuak kho. Cucu fail state ah a tla kho. Cucu ka ṭih cemmi le ka phan cemmi cu mah cucu si. Khur ngan cem cu cucu si. Fail state tlak kha ralkap nih cun uknak an lak khawh lo ding nak in cun Kawlrampi fail state tlakter khan duh deuh la. Ralkap zi cu cu si an uk khawh ṭung lo ahcun fail state ko sin ti ko la. Kanmah ruangah si lo anmah ruangah kan fail kan sung kan rampi hi mipi nanmah ruangah kan sung ti kha blame a kan tuah lai. Cucu ralkap nih a duh ning si lai. Cucaah cun tutan cu kan tei lai maw timi ah hin overnight kan tei lai lo eh. Thaizing kiptu kan tei lai lo. Tukum zong kan tei lo men ko lai. Election zong cu a van i tim van i tim la le August thla zong ah a va tuah zong va tuah khawh te men lai. Sinain kei ka zumh ning ahcun election hi cu a zeiti hmanh in a tuah khawh lo ding ah an i zuam lai tiah ka ruah. An i zuam cio lai i a tuah kho tuk te lai lo. A tuah kho tuk le te lai lo i emergency power in a uk ko la. A ji paw a ji pawn ram kha uk lengmang la, thawn lengmang la. Emergency power in uk lengmang lai. A donghnak ah zeidah ai tuah lai? International nih rak kan vai u khi three party thok maw four party thok maw six party thok maw bantuk um cu three party cu bana bia Kawl ralkap le tlangcungmi vialte le hriamnam vialte le NLD cozah le Asian kan i chawn lai a ti lai maw silole European Union le Kula Tameka le vei nih nan kan tlangtlak la le China i tel ve seh law timi khan China hei ti bantuk Asian hei ti bantuk organization kha party pali panga kha ola le six party thok hei ti bantuk kha talks an tuah lai le kha hi cu deal tuah cang u mipi nan thi tuk cang hi ka zawn han deal nan tuah hau timi kha cucu next step ah a ra kho mi si cucu tutan ah a rak Min Aung Hlaing nih cucu ai zuam ngaingai la zeicahtiah ral tuk in a kan tei lo ahcun ai tim dingmi cu dialogue in a si lai dialogue in a si te lai. Cu dialogue cu kei ka ruah ning ahcun atu December thla tiang hi a van kan tuk lai tiah ka ruah. December thla tiang mu a van kan tuk lai, a van kan nam la le amah thazaang kha ai zoh lai, kan thazaang a zoh lai, kan a zoh la le ah hihi cu ka tuah kho ti lai lo. Cucaah cun noso ning law dialogue tuah ning a ti ahcun January, February hrawng khan a thok ṭhan te lai. Dialogue a thok ṭhan lai. Cucu a tuah i si lo i a van kan tuk i a van kan det nawn i hi cu ka tei ko cang lai ti si ahcun voikhat a kan tei ah khan cunak fak deuh in a kan phomh chih lai. Cucu mi ṭihmi hna raltuk dan si. Le fak ngai in kan tuar lai. Le cucaah cun tutan kan tuarmi hi khi a vun kawh lawng si rih. Kan lummi kan vun kawh lawng si rih. A meithal bak in parpat i a kan tuk te dingmi khi anih caah cun ai bawhmi si. Cucaah cun fail state kan chuah lonak dingah tutan ral kan tukmi ah kan tei lai maw tei lo timi ah cun hlan lio voi hnih he ai lo ti lo 62 le 88 he ai lo ti lo ṭihnak kha anmah nakin kanmah nakin anmah chungah ṭihnak um deuh cang. Cucaah hi bantuk an ṭih lio ah khan kan ngamh hna hau. Kan ngamh taktak hna hau. Cun kan tei lai maw tei lai lo timi cun ralkap uknak tei timi cu overnight cu si lai lo nain kan tei hrim te ko lai ti cun kei cu zumhnak ka nei. Zeicahtiah cun kan sining ai ṭhial cang ka timi cu si. Ṭihnak anmah chungah um cang, kanmah chung ṭihnak bak kan nei ti hna lo. Ramkip zong in heh tiah kan tuah. Le hi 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 lio caan ah hin atu ah a biapi cemi ka ruahmi cu atu i a donghnak bik zongah chim ka duhmi cu mipi a lungdong tukmi mipi hna pawl lakah mi a lungdong tukmi ralkap a ṭih tuk cangmi minung hna nih hi pei ka timi si cu zan khat ah banabia kha tulai tlang ah bom a thla rih lo hi mu tlawmpal ah bom hna taih le in han bom hna thlak ve te lai cu ka KIA bantuk khin eh khua kip na Thantlang peng khuate hna bom hna tla te lai cu bom van tlak la van thut tikah kut ke tlamtling lo an chuak lai mei a kang lai tam khua rawk lai ka tikah hi kan ti lo maw kan tei lai lo cu te kan chimmi kha pei si cu timi ra colh thluahmah lai blame game kha kha zawn bantuk lio ah khan inner strength a hau ka timi cu mipi thazaang cu chunglei ṭhawnnak kha hau kha bantuk lio ah kan ṭhawn taktak lo si leng phaw sawh i a ṭhawngmi raltu mi kan si ahcun ral kan tuk lo hmanh a ṭha deuh. Kan lengphaw sawh in ral kan tu lai kan ti si ahcun ral kan tuk lo a ṭha deuh. Lengphaw sawh in cu zeitik hmanh ah mi teinak a um lo. Teinak tin hi um bak lo. Tu ramkip ah ramkip ah a ṭhawngmi hna ram a ṭhawngmi hna ka zoh hna u. Zeitik hmanh ah a lengphaw a ṭhawngmi an si bal lo. Vietnam America he ni tuk lio ah zei bantuk dah an si? Anmah le anmah pe ni tlai Viet Cong timi pawl Viet Cong timi cu Vietnam i nationalist pawl si mu. Viet Cong pawl he ni tlai le to meithal an fuh cu an ban bak an i tlai le to an kah hna cu kan kap an ti hna cu an dir lam bak an dir an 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 ban lam ban ni tlai mah bak cu an kah hna mei kuan pakhat kha nunnak pakhat bang an kal hnawh cu cu bantuk lungthawnnak kha an lung a ṭhawn ning amak cu Japan ram he Japan rak ṭhawn tukmi Japan tluk lungṭhawng men rak um thung lo. Cucaah cun a donghnak bik siseh Pakhat te Kawlram pum Thailand khi ralkap nih uknak a tlaih lengmang ve. Ralkap nih Thailand khi uknak a tlaih ve lengmang nain an van bui tik paoh ram a rawk cang lai an ti paoh khan Thailand cu siangpahrang an ṭih tuk. Cucaah cun ralkap zong nih siangpahrang a ṭih, mipi zong nih siangpahrang an upat. An mipi le ralkap nih an upat veve mi cu siangpahrang si. Rama King Rama nu an cu Rama King an ti hna le mah cu an focal point khi an hong i futnak mipi le ralkap kha an hong i futnak kha siangpahrang an i tong tawn an ṭihnak khi. Kawlram khi focal point taktak ralkap le mipi nih kan ṭih veve mi kan ṭihzah veve mi kan focal point um lo. Suci zawn ah khin Pitu Luthu cu kan i tong kho deuh cu mu. Suci khi kan focal kan siangpahrang siangpahrang an zohmi ka focal point khi si. Suci khi hei ti si law amah bantuk Suci bantuk zawn ah focal point pi kan vai tonnak hi um lo. Khi khi kan nei lo. Cun ralkap lei zong in kan focal point pi kan i tonnak hi zawn hi cu ralkap si zongah mipi si zongah hi cu kan pal cang tawng veve hlah usih kan ti mi khi biaknak zong a um lo. Ralkap hi biaknak zong an nei lo e. Phungki an thami hna ka zoh lo tam tuk dawh 2007 ah tha ka mu. Uknak an ti cang hnu ahcun phungki zong an tha dih hna. Caah cun ralkap nih cun biaknak zong an nei lo. An nih an focal point cu ralkap nih thih hlan lo ram uk ding. Cu pin cu um lo. Kan nih kan focal point kha hi ralkap kha hlonh ding kan ti ve tikah a pah bak in kan i pah. Le focal point zawn kan i ton khawhnak ding ahcun atu ahcun ralkap chung zong ah khin freedom democracy nih hin a kan funtom khawh bik ko la. Kawlram hi hmailei ah democracy a free mi ram kan si khawhnak ding timi a pommi ralkap chung minung ah khin atu ralbawi chung minung ah kan theih khawhmi hna kan hmuh khawhmi hna cu mah hna pawl he khan kan focal point ai tong khawhmi kha kha pawl khat biatak tein kan kawl a hau. Cucaah cun ral tuk cu a rau lai. Kawl ralkap cu an chah tuk. Kan ralkap kan tukmi cu a rau lai nain atu cu kan focal point tete kan zoh lengmang tikah ralkap uknak zungzal Kawlram ah um ding timi kha a duhmi nakin a duh lomi kan tam deuh cang. Kan tam deuh cang ko caah kan ka anmah kan zei ka ti la kan chung thazaang chuah kha atu lio hi biapi tuk lio si. Nikhat hnu nikhat a biapi chin a kan tuk deuh deuh chung thazaang ṭhawnnak kan neih deuh deuh tikah khan ral cu kan tei te lai. Cucaah cun tutan ah hin cun thaizing kip tu kan tei lai doh ko si ti bantuk kan lungrang tuk in doh ding a si lem lo. Sinain hnulei tolh lo ding pakhatnak hnulei tolh lo ding inner strength kan chung thazaang kha zeitik hmanh ah derter lo ding timi kha ralzaam cuahmah mi Thantlang mi Thantlang pengmi kan u kan nau zong an umnak cio in khoika an umnak poah ah ralkap uknak duh lo te nai chan cuahmah mi kha tawlhan zi na tuah si ve. Ral ralkap uknak na doh si defiance an timi rang nih defiant timi cu duh lo i nai chan chih mi te kha meithal kuan pakhat a si ve. Duh lo ka duh bak lo hi ralkap pa i a tuahmi ral inn dot nga cung khua va sak nakin thingkung tangah ruahsur lakah khi ko zongah ka zalonnak hi hmual a nei deuh. Kai duh deuh timi ruahnak lungput he nan um khawh ahcun tawlhanzi caah hriamnam pakhat na si peng ko. Nangmah nih meithal nai tlaih hau lo, na kap len lai lo. Sinain tawlhanzi caah hriamnam na si peng ve. Caah cun kan thi kan lo kan vei kan ti zongah thih le lohnak cu ahohmanh nih kan i theih khawhmi si lo, thi ding lawng te kan si. Cucaah cun mi pakhat thih tikah mino pakhat thih tik zongah lungdongh lo hi ani a thi cang hi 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 ani khua kang cang hi timi pawl kha cu ral ah ai tel dihmi si. Cucaah cun kan lungdong hlah seh. Teinak hi cu atu ka chim bantukin ṭihnak an chungah ai ṭhial cang caah hlan lio bantuk kha a piangpian in kan um cang caah ai bing telet cang caah khi kan pawng ah um ko cang rua tiah hin kei cu I can feel it an ti phun khin ka pawng ah um ko cang rua ka ti hnangam tein tu ko hna usih. Hi ral hi cu do cuahmah ko hna usih timi kha tuzan ah kan sawmnak hna si i tampi kai lawm. Ka palmi zong tampi um men lai. Minung pumpak kong ka chimmi si loin Kawlram pumpi hmailei kan luatnak dingah zalonnak kan hmuh khawhnak ding caah ka chimmi si i ka chimmi bia nih minung pumpak an sawhmi hna um sual si le rak ngaithiam u law pumpak si loin kei ka chimmi cu democracy le freedom Kawlram pumpi a chuah khawhnak ding caah kan zapi in tha kan chuahnak ding ahcun hihi si timi ah ka van kal chihmi kha si i kan pah sualmi hna nan um si le zei khi rak ka thei thiam u law timi kha donghnak ka chimmi si tampi kai lawm. A ropui kho taktak. A ṭha, a ṭha tiah tuzaan ka caan hmannak cu aho paoh an i lunghmuih cio lai. Mipi a kan zohtu zong comment tampi in lunglawmhnak bia an van chim cio hna. Kan i lawm kho taktak se tuzaan kan caan hmannak cu a sunglawi taktak. Atu kan chim cio bang hika ah na chimmi ah atu na ti bantukin ahohmanh na pahmi cu tuzaan cu um dawh kan si lo. Kan cu ruangah hmailei ca zong atu bantukin tluang te kal khawh kan i zuam ko hna la. Atu bantukin tuzaan mipi ah kan zohmi zong a dih dongh tiang USA lei caan hna cun nan zaan a tlai cang ngai nain atu a dih dongh tiang caan sunglawi pe tiin nan rak kan zohmi cung ah lunglawmhnak bia kan lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van nolh ṭhan ka duh ko i atu bantukin hmaizarh caan zong ah hi bantukin hika zawn GTRO page te ah atu bantukin ram le miphun kong pakhat le pakhat thazaang i peknak le pakhat le pakhat i dirkamhnak kha caan hmannak kan nei ṭhan te lai i khi tik caan zongah atu bantuk na caan sunglawi nan rak kan pek ṭhan nak dingmi ah hika hmun te sawm kan i duh hna i tuzaan kan caan hmannak he nazi pahnih kan i target i tu he nazi pahnih le minute pakhat bak si kan caan he kuat ṭih bak si lunglawmhnak tampi kan nei tuzaan caan ah bia ṭha ṭha kan hrawm tu hika kan pa kan u Pu Victor Khen Sang siseh hika ah Hla ṭha ṭha hla dawh dawh a kan sakpiaktu hika Mary Dawt Chin Sung na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. GTRO nih hmailei ca zong kan i bochan ko hna. Hmailei ram le miphun dothlennak ah hmunkhat te kan ṭangṭi lai tiah van sawm buin tuzaan kan biaruahnak cu kan caan kan rak donghter hna lai.